គុណអស់លោកស្រីទាំងគ្នាការនាមឲ្យឯកឧត្តមប្រតិភូព្រះរដ្ឋាភិបាលទទួលទៅជាប្រធានរដ្ឋបាលជលផលនិងក្នុងនាមខ្ញុំផ្ទាល់ខ្ញុំមានកិត្តិយសណាស់បានចូលរួមបើកវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលនេះវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលអំពី Environmental eDNA នេះខ្ញុំសូមចាប់ផ្ដើមដោយថ្លែងអំណរគុណដល់ទីភ្នាក់ងារសហរដ្ឋអាមេរិកដើម្បីអភិវឌ្ឍអន្តរជាតិនិងមហាវិទ្យាល័យនេវ៉ាដានិងមជ្ឈមណ្ឌលទឹកពិភពលោកជាពិសេសខ្ញុំសូមអរគុណបណ្ឌិត Jerde ហើយនិងគ្រូទេសនាមរបស់យើង Christoper និង Mary ដែលមកពីSanta Barbara California នេះជាវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលដែលបានគ្រប់គ្រងដោយមហាវិទ្យាល័យដល់គម្រោង Water of the Mekong ដែលទទួលថវិកាមកពីសហរដ្ឋអាមេរិកយើងដឹងហើយថាកន្លងមកវាមានគម្រោង Water of the Mekong បានជួយរបបដល់វិស័យជលផលរបស់យើងដែលមានការបណ្ដុះបណ្ដាលវគ្គវែងវគ្គខ្លីវគ្គវែងយើងរួមមានការបណ្ដុះបណ្ដាលជានិស្សិត Master PhD វគ្គខ្លីយើងមានបណ្ដុះបណ្ដាលជាវគ្គផ្សេងៗដូចជា Photo Telling Story យើងមានវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលដែលកើតដែលបានប្រព្រឹត្តទៅកន្លងមកក្នុងរយៈពេលក្នុងខែនេះតែ4-5ថ្មីយើងមានវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលតាក់ទងជាមួយនឹង Aquatic Aquatic ខ្ញុំសូមធ្វើការចាប់លើកមកខាងក្រៅបន្តិចអំពីវគ្គសិក្សាថ្ងៃនេះគឺដឹងហើយថាធនធានជលផលនៃប្រទេសកម្ពុជាមួយផ្នែកធំគឺជាត្រីដែលមានធ្វើការបំលាស់ទីយើងកន្លងមកមានវិធីសាស្ត្រជាច្រើនដែលសិក្សាសម្រាប់ការបំលាស់ទីរបស់ត្រីអំពីការផ្លាស់ទីរបស់ត្រីនិងឥឡូវនេះយើងបាននាំមកនៅការសិក្សាមួយទៀតអំពី DNA Environmental DNA នេះគឺជាបច្ចេកវិទ្យាមួយកម្រិតខ្ពស់ដែលប្រើដែលយើងស្វែងយកពី DNA ដើម្បីដឹងថាតើនៅទន្លេយើងក្នុងមជ្ឈដ្ឋានដែលយើងទឹករបស់យើងនឹងមានប្រភេទអីខ្លះទាក់ទងនឹងវិជីវៈចម្រុះនេះជាបច្ចេកវិទ្យាមួយដែលមានភាពផ្នែកដូចខ្ញុំបានលើកឡើងយើងត្រូវការរៀនសូត្ររយៈពេលវែងដើម្បីយល់ពីវាប៉ុន្តែថ្ងៃនេះយើងគ្រាន់តែលើកឡើងពី concept របស់វា overview របស់វាដើម្បីជាការតាក់ទាញបើសិនជាមានអស់លោកតែមានចំណាប់អារម្មណ៍យើងនឹងធ្វើការសិក្សាពីជំរុញវាបងប្អូននិស្សិតទាំងអស់នឹងធ្វើការសិក្សាពីជំរុញវាដើម្បីឲ្យយល់ពីវាប្រើប្រាស់បច្ចេកវិទ្យានេះមានភាពតបជំនាញខ្ញុំសូមអរគុណបងប្អូនអស់លោកលោកស្រីនិស្សិតដែលទៅបញ្ចប់ការសិក្សាឬក៏កំពុងសិក្សាយើងដឹងហើយពីគម្រោង Water of the Mekong នេះបើអញ្ចឹងមានសេនានៅនេះយើងអាចតាក់ទងនឹងកិច្ចចំណល់អ្វីតាក់ទងនឹងគម្រោង Water of the Mekong នឹងការជួយឬក៏
បណ្ដុះបណ្ដាលអំពីចំណេះវិជ្ជាមួយចំនួនដែលវណ្ណរមេកងបានជួយកន្លងមកខ្ញុំមិនស៊ីពេលវែងទៀតទេដោយសារយើងមានពេល2 ម៉ោងប៉ុណ្ណេះខ្ញុំសូមបញ្ចប់សន្ទនាការរបស់ខ្ញុំដោយថ្លែងអំណរគុណ USAID ម្ដងទៀត Dr. Zeppelin Christoper Mary ជាពិសេស organizer សេនាហើយនឹងសាមឌីគង់នៅអូស្ត្រាលីហើយនឹងស្ដែងអំណរគុណអស់លោកស្រីគ្រប់គ្រងទាំងអស់ដែលមានចំណាប់អារម្មណ៍ឬចំណាយពេលដែលមានតម្លៃចូលរួមក្នុងវគ្គសិក្សានៅថ្ងៃនេះនិងសូមប្រកាសបើកអង្គការសាលាបើកវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលនេះពីពេលនេះតទៅសូមអរគុណច្រើនបងចាអរគុណច្រើនអញ្ចឹងជាកិច្ចមុននឹងពេលចាប់ផ្ដើមវគ្គប្រកបដាខ្ញុំសូមគោរពអញ្ជើញអស់លោកស្រីទាំងអស់គ្នាលោកគ្រូអ្នកគ្រូអាចមេត្តាសូមបើកកាមេរ៉ាហើយក្រុមការងារខ្ញុំសូមធ្វើការថតរូបរួមគ្នាមួយចា To start with, we like to, can you please everyone turn on your video so we can take a snapshot of all the participants. Lấy P2 đẹp không? Okay. Okay. Rồi rõ. Mình rõ về. 1 2 3 1 2 3 បានគ្រប់គ្នាអត់បានគ្រប់គ្នាplease open the camera. We would like to have a photo. Good photo. Okay. Đấy. Totally. Đừng thọt đó mấy nhỉ, đừng thọt. Rồi thọt. Okay, thank you so much. Totally. អរគុណច្រើនអរគុណទាំងអស់គ្នាអរគុណបងទាំងអស់អរគុណអូខេចាអញ្ចឹងមុនពេលដែលលោកគ្រូខ្ញុំ hand over វគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលហ្នឹងទៅលោកគ្រូខ្ញុំសូមជម្រាបបន្តិចតាក់ទងជាមួយនឹងវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលនេះអញ្ចឹងវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលថ្ងៃនេះយើងចែកចេញជា2វគ្គជា2ផ្នែកសំខាន់អញ្ចឹងផ្នែកទី1គឺធ្វើបទបង្ហាញដោយ Mary គាត់នឹងធ្វើបទបង្ហាញជាលក្ខណៈទូទៅអំពី eDNA ហើយគាត់មានធ្វើបទបង្ហាញរយៈពេល1 ម៉ោងពេញហើយក្នុងហ្នឹងយើងអាចសាកសួរសំណួរបើសិនជាមានសំណួរហើយយើងអាចបំពេញសំណួរនៅក្នុង chat box ឬមួយក៏លើកដៃសួរដោយប្រើសញ្ញានៅក្នុង Zoom ហើយអញ្ចឹងវគ្គទី1គឺមានពេល1 ម៉ោងគឺនិយាយពី introduction ឬក៏ concept របស់ eDNA នៅក្នុងវគ្គទី2គឺនឹងធ្វើបទបង្ហាញដោយ Christoper Jerde គាត់នឹងធ្វើការរឿងស៊ីជម្រៅបន្តិចតាក់ទងជាមួយនឹង eDNA ហើយពួកខ្ញុំនៅតែស្វាគមន៍សម្រាប់អ្នកចូលរួមទាំងអស់គ្នាចូលរួមពេញទាំង2វគ្គប៉ុន្តែបើសិនជាចប់ basic ទី1បើសិនជាអ្នកណាគាត់អត់ចាប់អារម្មណ៍តាក់ទងជាមួយនឹង program ឬក៏បែប technical ទេគាត់អាចចាក់ចេញបានប៉ុន្តែពួកខ្ញុំនៅតែស្វាគមន៍អ្នកទាំងអស់គ្នាចូលរួមទាំង2វគ្គដើម្បីស្វែងយល់ឲ្យបានស៊ីជម្រៅអំពី eDNA សម្រាប់ការសិក្សាស្រាវជ្រាវពីត្រីឬក៏ជីវៈចម្រុះនៅក្នុងទឹកពិសេសគឺនៅក្នុងតំបន់ទន្លេមេគង្គចាអញ្ចឹងអរគុណអញ្ចឹងខ្ញុំសូមគោរពអញ្ជើញ Mary គាត់ឡើងធ្វើបទបង្ហាញពី basic eDNA
Welcome, Mary, to the training. Hello, is everyone ready for me? I will share my screen now. Before Mary start, maybe everyone can answer in the chat box who know or heard about the eDNA before. Just answer yes or no, and then I just have you heard about eDNA before? Let me see if I can still see the chat. Good, I see some yeses and some nos. It's great, we're happy to have you all. Okay. Thank you. So Mary, it's your time. Okay, thank you. Hi, everyone, and thank you again for being here today. We're excited to get started, and we just wanted to take a quick moment to introduce ourselves. My name is Mary McElroy, and I'm starting my 5th year in the Marine Science PhD program in the United States at the University of California in Santa Barbara. មុននឹងចាប់ផ្ដើមអ្នកគ្រូគាត់សូមណែនាំខ្លួនគាត់សិនគាត់ឈ្មោះ Mary ហើយឥឡូវបច្ចុប្បន្ននេះគាត់កំពុងតែគាត់ជានិស្សិត PhD ឆ្នាំទី5ខាង Marine Science គឺវិទ្យាសាស្ត្រខាងសមុទ្រនៅសាលា Santa Barbara University of California Santa Barbara. I've been working with the Wonders of the Mekong project for more than a year now, and in my research, I use environmental DNA methods to study biodiversity in aquatic ecosystems. I'm very interested in how these tools can help us to better monitor and respond to global change. ចឹង Mary គាត់ចាប់ផ្ដើមធ្វើការជាមួយ Wonder of the Mekong ប្រហែលពេល1ឆ្នាំហើយគាត់ធ្វើការអីដែលគាត់ focus ទៅលើផ្ដោតទៅលើហ្នឹងគឺ eDNA ថាតើវាមានតំណែងអីជាមួយនឹង aquatic ecosystem ធនជីវចម្រុះខាងទឹករបស់យើងនៅទន្លេមេគង្គហ្នឹងវាមានតំណែងអីគេខ្លះ And Chris, you want to introduce yourself? Hello, my name is Chris Jerde. I'm a research scientist at the Marine Science Institute at the University of California, Santa Barbara. And I've been studying eDNA for approximately 12 years and looking forward to our discussion today. សម្រាប់ Dr. Chris វិញគាត់ជាអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រមួយនៅក្នុងសាលា University of California Santa Barbara ដូចគ្នាខាង Marine ហើយតែគាត់ធ្វើពាក់ព័ន្ធនឹង eDNA ហ្នឹងជាង10ឆ្នាំហើយអញ្ចឹងនៅក្នុងវគ្គទី2ដែលជាគាត់ជាអ្នកបណ្ដុះបណ្ដាលហ្នឹងយើងនឹងមើលទៅលើយើងនឹងពិភាក្សាគ្នាតទៅទៀតលើប្រធានបទនេះ Great, thank you. To quickly go over what we will be sharing today, we've split the workshop into 2 parts, as they mentioned. I will lead the first part as we talk about key concepts like what is environmental DNA and why and how it is used in aquatic biodiversity research. I will then highlight some examples of environmental DNA applications in aquatic research around the Mekong region, and we'll hear a little bit about some work being done here in Cambodia. And lastly, I will go over important principles of environmental DNA field methods and give you all a demonstration with a water sample. អញ្ចឹងនៅក្នុងរបៀបវគ្គក្នុងtraining មួយនេះសម្រាប់វគ្គទី1ចំណាយពេល1ម៉ោងគាត់ចែកជា3ផ្នែកទី1គឺគាត់និយាយពី concept និយាយពីគោលការណ៍ថា eDNA ហ្នឹងវាជាអីហើយប្រើសម្រាប់អីហើយគាត់ក៏មានឧទាហរណ៍មួយចំនួន តកតងមួយទន្លេមេគង្គដែលគាត់បានធ្វើហ្នឹងហើយមួយទៀតគាត់នឹងបង្ហាញពីរបៀបក្នុងការធ្វើពេលដែលគាត់នៅ field នៅកន្លែងដែលយើងចុះប្រមូលទិន្នន័យផ្ទាល់
And then after the first hour, Chris will take over and walk us through a few pieces of analysis for multi-species data sets. Before I get started, I want to say again that we'll be taking time to answer questions during the workshop, and please feel free to put your questions in the chat box at any time. When we pause for questions, you are welcome to raise your hand and ask a question. We have the help of some wonderful facilitators and translators here today who can help us all communicate better. Thanks. សម្រាប់វគ្គ 2 វិញលោកគ្រូ Chris គាត់នឹងនិយាយពី data analysis ការវិភាគទិន្នន័យហើយនៅក្នុង along the way គឺ Mary ហើយនិង Chris គាត់នឹងឈប់នៅតាមបែរជាប្រហែល slide ម្ដងអញ្ចឹងទៅពេលដែលចប់ key concept មួយដើម្បីឲ្យ participant សួរសំណួរប៉ុន្តែបើពេលតែគាត់កំពុងតែបរៀនហ្នឹងអាចលើកដៃបើសិនជាមានសំណួរឬក៏ drop នៅក្នុង chat ក៏បានដែរដើម្បីឲ្យក្រុមការងារចាប់ឬក៏គ្រូគាត់អាចមើលបានឬក៏ឆ្លើយតបនៅនឹងហ្មង Okay, great. Let's get started. So what is environmental DNA? Well, first, we must know that organisms, like this fish, for example, are constantly shedding their cells and biological material like skin, waste, and larvae into their immediate surrounding environment, which could be a river in this case. And these cells, of course, contain a species' unique genetic signature in its DNA. And these cells can be easily collected in water, soil, or air and preserved before the DNA decays. The DNA mixture contained in these environmental samples is what we call environmental DNA, or eDNA for short, because we're not actually catching whole organisms like you would with a net. It's just the genetic traces that they left behind in their environment. អញ្ចឹងចំណុចទី1អីទៅដែលហៅថា eDNA តាមពិតនៅក្នុង training មួយហ្នឹងមានពាក្យថា technical term ច្រើនអញ្ចឹងខ្ញុំប្រហែលជាអាចបកទាំងអស់បើសិនជាបកខុសស្ដាប់អត់សូវយល់ដែរនឹងប្រើភាសាអង់គ្លេសច្រើនចូលរួមជាមួយភាសាខ្មែររបស់ខ្ញុំអញ្ចឹងអីទៅជា eDNA តាមពិតវាជាដូចជាទូទៅសារពាង្គកាយយើងដូចគាត់លើកឧទាហរណ៍មកអញ្ចឹងជាត្រីបញ្ចេញឬក៏តម្លាក់សារពាង្គហៅថា cell កោសិកាមួយចំនួនទៅនៅក្នុងបរិស្ថានរស់នៅរបស់វាឧទាហរណ៍បើសិនជាយើងមើលករណីត្រីនេះវិញវាអាចមានសកាមានស្បែកមានលាមកមានពងអីអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងនៅក្នុងកោសិកាមួយវាមានគេហៅ DNA ដែលបញ្ជាក់ថាវាជាសត្វណាមួយជាក់លាក់ត្មងអញ្ចឹងវាមានករណីពិសេសរបស់វាក្នុង DNA មួយដូចមនុស្សយើងអញ្ចឹងនៅក្នុងកោសិកាហ្នឹងធ្វើយើងអាចទៅដូចយកម៉ងទៅបង់ដើម្បីបាន DNA ហ្នឹងឯងយើងធ្វើអញ្ចឹងអត់បានប្រមូលបានទេអញ្ចឹងដើម្បីធ្វើបានគឺមានតែយើងទៅយកទឹកយើងយកដីនៅក្រោមនៅក្នុងទឹកហ្នឹងឬក៏ខ្យល់អីមួយអញ្ចឹងដើម្បីយកមកថែរក្សាទុកធ្វើម៉េចកុំឲ្យ DNA ហ្នឹងវាបាត់បង់ឬក៏វាខូចខាតមុននឹងយើងយកទៅវិភាគ Okay, so especially in water samples where DNA can degrade quickly, environmental DNA can represent a relatively local and recent indication for the presence of many species where a sample was collected. អញ្ចឹងនៅក្នុង DNA វាបង្ហាញពីតាមពិតមិនមែនថាសត្វដែលមានថ្មីឯងសត្វដែលមានកំពុងតែមានឬក៏មានក្នុងពេលអតីតកាលហ្នឹងក៏យើងអាចរកបាននៅក្នុងយើងអាចថាយើង collect បានប្រមូលបាននៅក្នុងសំណាក់របស់យើងនឹងដែរ Mary, you mute yourself. So why is eDNA interesting or important for aquatic biodiversity research? So for scientists and really for anyone interested in knowing about a place's natural resources and biodiversity, we need to know where and when different species are present in certain places to decide
whether and how to take specific conservation or management actions, like whether or not we should construct a dam in a specific location on a river, or whether or not we should designate places as protected areas from human activities like fishing or agriculture or development projects. អញ្ចឹងហេតុអីក៏យើងចាំបាច់ប្រើ eDNA តាមពិតទៅពេលដែលអ្នកធ្វើការស្រាវជ្រាវមុននឹងចាប់ផ្ដើមធ្វើការអភិរក្សធ្វើការសិក្សាស្រាវជ្រាវឬក៏ចាត់កន្លែងហ្នឹងជាកន្លែងដែលយើងគួរថែរក្សាទុកឬក៏កន្លែងហ្នឹងគួរតែធ្វើទំនប់វារីអគ្គិសនីឬក៏មានអីកើតឡើងលើទីតាំងហ្នឹងគឺហ្នឹងហើយជាមូលហេតុដែលយើងត្រូវមើលទៅលើ eDNA ដើម្បីឲ្យយើងដឹងថាមានសត្វឬក៏ប្រភេទណាខ្លះមានវត្តមាននៅទីតាំងហ្នឹង Without good monitoring data, it can be difficult to make those kinds of decisions in the first place and then to evaluate the impact of those decisions later. អញ្ចឹងបើសិនជាយើងអត់មានទិន្នន័យទាំងអស់ហ្នឹងទេយើងអាចពិបាកនឹងធ្វើការឲ្យដំបូន្មានឬក៏ធ្វើការសម្រេចចិត្តលើការងារអីមួយដូចជាការងារអភិរក្សឬក៏ការសង់ទំនប់ជាដើម So for most of human history, biodiversity monitoring involved people trying to catch things or using visual identification to say something about which organisms are found in certain places. But it's very difficult and can be very expensive to do this, especially in places with many, many species and across very large areas like the Mekong River Basin, for example. អញ្ចឹងជាទូទៅពេលដែលយើងនិយាយដល់ការ monitoring ឬក៏ថែរក្សាទុកការកត់ត្រាធ្វើកំណត់ត្រាលើទិន្នន័យត្រីអីមួយហ្នឹងយើងច្រើនតែគិតដល់ថាយើងទៅចាប់ត្រីហ្នឹងប៉ុន្តែបើក្នុងករណីទន្លេមេគង្គជាទីដែលទន្លេធំហើយមានពពុះត្រីច្រើនរាប់រយប្រភេទអញ្ចឹងវាពិបាកមែនទែនក្នុងការធ្វើការ monitoring ហ្នឹង Because it is much easier to collect environmental samples, eDNA methods allow us to study more places with a shared set of techniques. And with eDNA, we can still learn a lot about which species are present in the environment and how that changes over time, even when we can't catch or see anything. This kind of information is critical for monitoring efforts that inform conservation and management, and for researchers trying to understand different human impacts on biodiversity. អញ្ចឹងនៅក្នុងករណីនេះហ្នឹងហើយបានទូន eDNA នឹងមានសារៈសំខាន់នៅក្នុងការធ្វើ monitoring នឹងដោយសារតែព្រោះទីយើងអាចមើលទៅលើយើងអាចធ្វើឬក៏ប្រមូលសំណាប្រមូល sample ហ្នឹងនៅទីតាំងផ្សេងៗគ្នាប្រហែលរយៈពេលខ្លីហើយយើងមើលទៅលើការផ្លាស់ប្ដូររបស់វាថាពីពេលមួយទៅពេលមួយវាមានអីខុសគ្នាខ្លះអត់អញ្ចឹងបានយើងទទួលបានទិន្នន័យដែលអាចយកទៅប្រើប្រាស់នៅក្នុងការសម្រេចចិត្តណាមួយឧទាហរណ៍ការធ្វើការអភិរក្សអញ្ចឹង So how exactly can these eDNA samples be used? Broadly speaking, samples can be analyzed in two ways. First, we can use a set of laboratory procedures that target only one species at a time. You might do this if you're interested in a particular threatened species, like an endangered species, or concerned about an invasive or non-native species, and maybe a harvested species that is economically valuable, or lots of people eat it because it's a fishery species. These single species techniques can be used to study species distributions, identify spawning locations in the case of fish, for example, and evaluate the impact of management interventions like habitat restoration or invasive species removal on different species. អញ្ចឹងសួរថាតើយើងប្រើប្រាស់ eDNA នឹងតាមរបៀបណាតាមពិតនៅក្នុងការប្រើប្រាស់របស់វាយើងចែកជាពីរអញ្ចឹងទី1គឺយើងមើលទៅលើតែសត្វមួយប្រភេទទេយើងករណីនេះគឺយើងមើលត្រីតែមួយប្រភេទបើសិនយើងចង់ដឹងថាត្រីមួយហ្នឹងវារងការគំរាមកំហែងមិនហើយត្រីហ្នឹងវាសំខាន់មិនហើយបើសិនជាយើងចង់ដឹងថាមើលទៅលើរបាយនៃថាវារាយបាយនៅដំណាពងកន្លែងវាពងកូនមិន
អញ្ចឹងទៅអាចធ្វើឲ្យយើងនឹងផ្ដល់ព័ត៌មានតកតងជាមួយអត្តពលដែល intervention impact ហ្នឹងសម្រាប់ស្ដារឡើងវិញឬក៏ថែទាំឲ្យវាកាន់តែប្រសើរឡើង And second, you can use a different set of lab procedures that allow you to identify DNA from multiple species within a single sample. This kind of approach is called meta-barcoding, and it's useful if you're interested in studying biodiversity more comprehensively or monitoring entire groups of organisms, like just fishes or just invertebrates. The advantage of meta-barcoding is being able to use eDNA samples to get a more complete snapshot of biodiversity and understand broader community level responses to environmental changes and impacts with a shared set of research methods. អញ្ចឹងសម្រាប់ចំណុចទី2បើសិនជាយើងផ្ដោតសំខាន់ទៅលើប្រភេទត្រីច្រើនប្រភេទពូជច្រើនប្រភេទពូជផ្សេងៗគ្នាអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងយើងអាចប្រើគេហៅ eDNA meta barcoding ហ្នឹងគឺសម្រាប់មើលទៅលើជីវៈចម្រុះនៅក្នុងទីតាំងនឹងត្មងហើយវាអាចធ្វើឲ្យយើងយល់ពី impact របស់វាមើលការផ្លាស់ប្ដូររបស់វានៅទីតាំងនឹង So in short, the same kind of samples, whether that's water samples or soil samples, can be used for multiple research questions and objectives depending on how the lab work is done. And this concludes my brief. Oh, sorry, Samini. Go ahead. Sorry. I was just going to say this will conclude my brief overview of key concepts, and I wanted to ask if there are any questions about that. អញ្ចឹងsample វាអាចដូចគ្នាប៉ុន្តែពេលដែលយើងធ្វើការនៅក្នុង lab method បានរបៀបវិធីសាស្ត្រនៅក្នុងការធ្វើនៅក្នុង lab ខុសគ្នាលទ្ធផលវាខុសគ្នាអញ្ចឹងស្អីដែលយើងមើលទៅលើអាចថា target one species ឬក៏ target many species នឹងអាស្រ័យទៅលើការស្រាវជ្រាវរបស់យើងទេ research question ឬក៏អីចឹងទៅហើយក្នុងវគ្គនិយាយពី concept overview ហ្នឹងគឺត្រូវបានបញ្ចប់ហើយគាត់មានសំណួរគាត់ចង់ដឹងថាគេមានសំណួរអត់មុននឹងគាត់ទៅមុខទៀតណា Any question? Mary. Hello. ឮតាបង Okay. With the water sample, do we need to have like a careful like store before the analysis, or like how long will it last so we can have a good data from the water sample? That's a great question. The samples do need to be preserved once they've been collected and filtered, and I'll go through that later actually in the methods section, but there are ways of like keeping your DNA safe before you can analyze it in a lab for quite a while. Okay, yeah. សំណួរបងថាគាត់សួរថាតើយើងត្រូវចំណាក់ទុកវារយៈពេលប្រហែលអញ្ចឹងទៅហើយអ្នកគ្រូគាត់ថានៅ slide ក្រោយគាត់នឹងមាននិយាយពីអាហ្នឹងអញ្ចឹងចាំតិចទៀតគាត់នឹងឆ្លើយ detail ប៉ុន្តែមុននឹងជាទូទៅយើងត្រូវមានការ preservation មួយចំនួនតកតងជាមួយនឹងទឹកហ្នឹង And one question from Huyen, will this method catch the DNA of visiting species? So yeah, that's a great question, and the short answer is it depends on how you do the lab work, but in general, yes. The techniques have shown to be sensitive enough to detect DNA from migratory species, for example. សំណួរនៅក្នុង chat ហ្នឹងគាត់សួរថាតើវិធីសាស្ត្រហ្នឹងអាចចាប់បាន DNA សម្រាប់សត្វឬក៏រុក្ខជាតិដែលគេហៅថា visiting ឬក៏ដូចពពួកសត្វដែល migrate ដែលធ្វើគាត់ណាឆ្លងកាត់អញ្ចឹងណាចាអញ្ចឹងចម្លើយគឺជាទូទៅបើសិនជាយើងមើលនៅក្នុង lab របស់យើងនឹងឃើញ visiting species ហ្នឹងហើយ Okay, thanks for the question so far. I'm going to keep going. Okay, so this brings me to how eDNA sampling is being used in the Mekong region. So overall, there have been relatively few eDNA applications in the region, but the few published studies
that are out there have demonstrated success in using both the single species and the meta-barcoding methods that I mentioned before to study aquatic biodiversity in both the Mekong and Chao Phraya basins, which is really exciting. ចឹងនៅក្នុងទន្លេមេគង្គមានករណីសិក្សាមួយចំនួនដែលប្រើ eDNA អត់មានច្រើនទេប៉ុន្តែចំនួនទោះជាការសិក្សា eDNA នឹងមានតិចប៉ុន្តែចំនួនតិចហ្នឹងក៏ជាចំនួនដែលតាមពីគាត់ឃើញថាវាជោគជ័យការសិក្សាស្រាវជ្រាវទាក់ទង eDNA នៅទន្លេមេគង្គ2-3 ហ្នឹង Okay, so this map I created for you here shows locations where eDNA water sampling has been done in the Mekong, in the Chao Phraya, and in their tributaries. And the different colors indicate different species targeted in the different studies. អញ្ចឹងនៅក្នុងផែនទីនេះគាត់ធ្វើឡើងចំណុចមូទោះជាពណ៌ផ្សេងគ្នានឹងក៏ដោយក៏វាតំណាងឲ្យទីតាំងដែលគាត់ប្រមូល eDNA sample នឹងមាននៅទន្លេមេគង្គហើយទន្លេចៅភយ៉ាហើយនឹង tributary ច្រករបៀងមួយចំនួនដែរហើយពណ៌ផ្សេងគ្នានឹងតំណាងឲ្យសត្វប្រភេទត្រីផ្សេងគ្នា So in the Mekong Basin, sampling has allowed researchers to detect eDNA from the iconic Mekong giant catfish. And on the map, those colors are in blue. And those are those sampling locations. And then to also characterize fish diversity in and around the Nam Dune 2 Dam and reservoir in Laos, which is the pink here. អញ្ចឹងនៅក្នុងការសិក្សាស្រាវជ្រាវនៅទន្លេមេគង្គហ្នឹងជាពិសេសគឺបើសិនជាមើល map អានដតពណ៌ខៀវហ្នឹងគឺគាត់ធ្វើប្រមូលទិន្នន័យទាក់ទងនឹងត្រីរាជអញ្ចឹងគេឃើញវត្តមានរបស់ត្រីរាជនៅតាមទីតាំងហ្នឹងហើយគាត់ក៏មើលទៅលើណាំធឿនធូតំណវិរិយអគ្គិសនីណាំធឿនធូហ្នឹងដែលពណ៌ផ្កាឈូកមិញនេះទីតាំងហ្នឹងណា And then in the Chao Phraya system, researchers have used eDNA to detect aquatic species like the clown featherback and giant snakehead. And this is those collection of dots up here. And these two species are native to the region, and they're also common in regional cuisine. And then eDNA methods have also been used to detect the Chiang Mai crocodile newt, also up here, which is one of the few endemic salamanders in Thailand and occurs only in Chiang Mai province. អញ្ចឹងនៅក្នុងទន្លេចៅភយ៉ាអ្នកស្រាវជ្រាវគាត់មើលទៅលើត្រីក្រាយត្រីឆ្ដោហើយនឹងប្រភេទដូចល្មូនមួយនៅការឈៀងម៉ៃក្រូកូដាល់ហ្នឹងស្តៀងល្មូនហ្នឹងហើយគេក៏ឃើញវានៅពណ៌បៃតងហ្នឹងដែរ So the really exciting work I just showed you in this region has in large part been led by Dr. Maslin Osantanungkul, and she's an associate professor of biology at Chiang Mai University in Thailand. So I've included her email here if you wish to contact her, and we're also going to share copies of her research publications if you would like to read the details of her eDNA studies. អញ្ចឹងការងារដែលគាត់និយាយនៅ slide មុនហ្នឹងគឺធ្វើឡើងដោយ Dr. Maslin នៅ Chiang Mai University នឹងគាត់មានដាក់ email របស់អ្នកគ្រូនឹងដែរដើម្បីឲ្យសិក្ខាកាមបើសិនជាចង់តាក់ទងគាត់រឿង eDNA ហ្នឹងនៅថ្ងៃក្រោយទៅ And there are also new and ongoing efforts to expand eDNA-based aquatic research in and around the Mekong. One of these programs is called eBioAtlas, which is a collaboration between the International Union for Conservation of Nature and a UK-based research company called Nature Metrics. អញ្ចឹងតាមពិតទៅនៅទន្លេមេគង្គក៏មានឱកាសក្នុងការធ្វើការតាក់ទងមួយ eDNA នឹងផងដែរបច្ចុប្បន្ននេះមានគម្រោងមួយគេហៅថា eBioAtlas នឹងដែលធ្វើឡើងដោយ IUCN សហការជាមួយក្រុមហ៊ុន Nature Metrics. And the objective of the project is to collect and analyze 30,000 eDNA samples from rivers around the world with the help of local sampling partners. The project connects sampling partners with sponsors and provides field kits and laboratory analysis.
The goal is to study not only fish and amphibians in rivers, but also the birds and land animals that are connected to global freshwater ecosystems, and then to generate biodiversity information that can be shared and used for local conservation and management priorities. អញ្ចឹងនៅក្នុងគម្រោង eBio Atlas ហ្នឹងគឺគេនឹង collect sample ចំនួន 30,000 sample ហើយនៅចម្ងាយនៅលើទន្លេដល់ 15,000 គីឡូម៉ែត្រហ្នឹងដោយមានការចូលរួមជាមួយ local partner ដៃគូសហការនៅតាមតំបន់នានាផ្សេងៗហើយតាមពិតទៅគេមិនមែនគ្រាន់តែ collect sample ហ្នឹងដើម្បីមើលទៅលើធនធានជលផលមើលត្រីទេប៉ុន្តែក៏មើលទៅលើសត្វនៅលើដីហើយនឹងបាក់សីផងដែរដើម្បីបានព័ត៌មានសម្រាប់ចែកចាយ regionally មកក្នុងថ្នាក់តំបន់មក And so here I've included a link where you can find more information about getting involved with this project. យើងគាត់មានដាក់ link មួយបើសិនជាយើងចាប់អារម្មណ៍ក្នុងការងារហ្នឹងឬក៏ចង់ចូលរួមអាចចូលទៅ link ហ្នឹងហើយតាក់ទងក្រុមការងារគេ And so to continue on efforts in the Mekong region with us today, I think maybe just Jack is here, but maybe 2 researchers who have incorporated eDNA sampling into their work in Cambodia with the Critical Ecosystem Partnership Fund, which is also really exciting. These are some photos from their recent fieldwork where they collected eDNA samples, but I will let Jack or like Young, if he's here, take it from here to tell us a little bit more about that. អញ្ចឹងនេះគឺក៏ជាឧទាហរណ៍មួយទៀតនៅក្នុងតំបន់មេគង្គគឺនៅស្រុកយើងត្មងជាគម្រោងថ្មីមួយដែលមើលទៅលើការវិតម្លៃការអភិរក្សទឹកសាបកម្ពុជាក្នុងតំបន់មេគង្គក្រោមអញ្ចឹងនៅក្នុងរូបហ្នឹងយើងឃើញហើយគាត់ក៏បានទៅប្រមូល eDNA sample ផងដែរហើយយើងមានចែកហើយនឹងលេខៀងដែលជាក្រុមការងារបង្គោលហើយសូមស្វាគមន៍ចែកក្នុងការគាត់នឹងនិយាយពីគម្រោងគាត់បន្តិចបន្តួចនៅវគ្គនេះ Yes, thank you, Mary. My name is Jack Eschenroder. I'm a biologist with Fish Bio in California. Fish Bio and our project partners have been engaged to conduct an evaluation of projects throughout Cambodia that are being funded by the Critical Ecosystem Partnership Fund, or CEPF. And all of these projects are focused on improving conservation and management of freshwater resources in the lower Mekong. គម្រោងនេះដែរគឺចេះគាត់មកពីក្រុមហ៊ុន Fish Bio ហើយគម្រោងនេះដែរគឺទទួលបានការឧបត្ថម្ភពី CEPF Fund ហើយគម្រោងហ្នឹងគឺមើលទៅលើការវិភាគឬក៏ការវិតម្លៃទៅលើការអភិរក្សទឹកសាបកម្ពុជាក្នុងតំបន់ទន្លេមេគង្គក្រោម So a large part of our evaluation effort has focused on collecting ecological data in areas where project activities are taking place. And this is so we can try to detect progress towards desired project impacts, and particularly impacts like improvements in the diversity and abundance of fish populations. អញ្ចឹងនៅក្នុងគម្រោងហ្នឹងគាត់មើលទៅលើធ្វើមិនឲ្យមានការធ្វើឲ្យប្រព័ន្ធ ecology ឬក៏biodiversity ជីវៈចម្រុះហ្នឹងវាកាន់តែប្រសើរឡើងគឺគេចាប់ផ្ដើមដោយការប្រមូលទិន្នន័យecological data ហ្នឹង So to collect this data, we had a field crew visit the project sites, and they conducted standardized fish sampling using traditional fish sampling gears. So these included gill nets and cast nets. And they also worked with local community members in each of the sites to collect data on the catch of local fishers. So by combining these methods, we hope to capture as much of the biodiversity in each project site as possible. អញ្ចឹងនៅក្នុងរូបហ្នឹងយើងឃើញហើយក្រុមការងារគាត់ចុះទៅពេលហ្នឹងអីដែលគាត់ធ្វើហ្នឹងគឺគាត់ប្រមូលទិន្នន័យតាក់ទងត្រីដោយធ្វើការសហការជាមួយអ្នកនេសាទថាគាត់ចាប់បានត្រីខ្លះនៅក្នុងតំបន់ហ្នឹងហើយម្យ៉ាងទៀតគាត់ក៏ធ្វើ
ខ្លួនឯងចាប់ត្រីចាប់អីខ្លួនឯងដោយប្រើមងហើយនឹងសំណាញ់ផងដែរ So in addition to these traditional sampling methods, we added in an environmental DNA or eDNA component. And so the intention of this was to collect eDNA data from the same locations where we are sampling with gill nets and cast nets, and compare the results of the eDNA analysis with our physical fish catch. So we wanted to see if eDNA would reveal species that our traditional sampling may have missed. អញ្ចឹងការដែលចាប់ត្រីដោយប្រើមងដោយប្រើសំណាញ់ហ្នឹងគេហៅថា traditional method អញ្ចឹងវាជារបៀបក្នុងការប្រមូលទិន្នន័យតាមបែបតាមបុរាណឬក៏ប្រពៃណីឬរបៀបសាមញ្ញមួយប៉ុន្តែពេលដែលក្រុមការងារគាត់ចុះទៅគាត់ក៏បន្ថែមវិធីសាស្ត្រមួយក្នុងការប្រមូលទិន្នន័យគឺការប្រើការប្រមូល eDNA ទិន្នន័យរបស់ eDNA នៅទីតាំងដែលគាត់ចុះចាប់ត្រីនឹងដើម្បីផ្ទឹមថាស្អីដែលយើងចាប់បានដោយមកដោយសំណាញ់ហ្នឹងវាដូចស្អីដែលមើលឃើញឬក៏ទទួលបានពី eDNA sample ហ្នឹងឬអត់ So we provided our field crew with a number of eDNA sample collection kits. So that's what's shown in these pictures here. And they used those to collect water samples in each of the locations where we were sampling for fish with gill nets and cast nets. And we have recently shipped these samples back to the US for analysis. So once we have the results, we plan on comparing them with our fish catch data and trying to compare the catch with the eDNA results to see how well they overlap one another, or if the eDNA provides additional species that we did not capture. អញ្ចឹងក្រុមការងារពេលដែលគាត់ចុះទៅពេលហ្នឹងគាត់ទទួលបានគេហៅថា eDNA tool kit kit ហ្នឹងគឺមានឧបករណ៍មួយចំនួនក្នុងការប្រមូលទឹកសម្រាប់មើល eDNA ហ្នឹងហើយថ្មីហ្នឹងទឹកដែលគាត់បានប្រមូលហ្នឹងគឺត្រូវបានផ្ញើទៅ labo នៅអាមេរិកហើយចាំមើលអញ្ចឹងគាត់កំពុងតែចាំមើលថាការវិភាគក្នុង labo ថាឃើញចំនួនត្រីឬក៏ផែនត្រីដែលឃើញនៅក្នុង lab ហ្នឹងហើយនឹងឃើញនៅក្នុងទិន្នន័យដែលគាត់ចាប់បានផ្ទាល់ដោយមកដោយសំណាញ់ហ្នឹងវាដូចគ្នាប៉ុណ្ណាឬក៏វាមានអីលើសខ្វះអត់ Because our sampling took place in very different habitats, from lakes to wetlands to rivers, we hope that this study will provide some insight into where eDNA may be most effective and where it may provide the most useful information for people who are studying fish diversity in the Mekong. អញ្ចឹងដោយសារតែក្រុមការងារឬក៏ទីតាំងដែលគាត់ទៅប្រមូលទិន្នន័យហ្នឹងវាជាតំបន់ផ្សេងៗគ្នាដូចជាបឹងដូចជាទន្លេដូចជាតំបន់ដីសើមអញ្ចឹងគាត់សង្ឃឹមថាទិន្នន័យដែលគាត់ប្រមូលបានពី eDNA ហ្នឹងអាចផ្ដល់ឲ្យអ្នកធ្វើឬក៏អ្នកដែលចង់ប្រមូលទិន្នន័យ eDNA ថ្ងៃក្រោយដឹងថាទីតាំងណាវា work better បានន័យថាធ្វើeDNA នឹងល្អជាងទីតាំងណាមួយ So we hope to have these results soon, and hopefully we'll have some good data to work with. But in the meantime, if anyone has any questions for me about this project, feel free to email me or our field coordinator, Li Qiang, or you can ask questions in the chat and I will keep an eye on it. But thank you, Mary, for allowing me to talk about our project. អញ្ចឹងបើសិនជាសិក្ខាកាមមានចម្ងល់អីបន្ថែមតទៅនឹងគម្រោងហ្នឹងអាចច្រកនៅក្នុងអាច email ទៅ Jack ឬក៏ Li Qiang email នៅលើ screen ស្រាប់ហ្នឹងឬក៏សរសេរសំណួរនៅក្នុង chat box បាន Great, thanks, Jack. Are there any questions at this point for Jack? After collected sample, how do you store it? I believe Mary will talk more about those methodologies in a bit, but we used a filter kit that had a preservative. So
by using that preservative, it keeps the DNA stable while it is taken from the field and sent to the laboratory. ចាសំណួរដែលសួរថាតើយើងទុក sample នឹងតាមរយៈអីតាមពិតនៅក្នុង slide ក្រោយ Mary គាត់នឹងបញ្យល់បន្ថែមឬក៏ in detail ហើយប៉ុន្តែក្នុងករណីរបស់ check ក្រុមការងាររបស់គាត់នៅក្នុង toolkit នឹងមានហៅ preservative វាដូចសារធាតុសម្រាប់រក្សាទុកធ្វើឲ្យយើងអាចទុកទឹកនឹងក្នុងស្ថានភាពវាដដែលអីចឹងណាអញ្ចឹងនៅក្នុង slide បន្ទាប់slide ទៅមុខទៀត Mary គាត់នឹងនិយាយរឿងនឹងបន្ថែម Mary Hi. It seems like our questions are heading in the right direction, so we're going to transition now to talk more about the specifics of the field methods. And so after the workshop, you will be able to review these slides, as I've said, but we will also provide documents detailing each protocol for the field methods. So only take notes now if you really want to. The goal with this part of the workshop is to show how easy it is to collect and preserve eDNA water samples, and also to highlight a few of the most important things to keep in mind so that you get good project outcomes with your samples. ចានៅក្នុងភ្ជាប់ទៅនឹងសំណួរមុននឹងដែរអញ្ចឹងមើលទៅដូចខាងកាមយើងគាត់យល់តកតងជាមួយនឹងរឿងហ្នឹងឬក៏ដើរទៅ right direction ព្រោះវគ្គនេះគឺយើងនិយាយពីការ collect technique នៅក្នុងការប្រមូល sample របស់យើងនៅ field តែម្ដង So before we get into the step-by-step protocols, it's important that I go over some best practices to maintain the quality of your eDNA samples and to prevent contamination and degradation. And by contamination, I mean that you want to avoid transferring DNA from outside of your samples or from another location into your samples. You also want to prevent the DNA in your samples from degrading to the point that it is no longer detectable or measurable at a later analysis stage. ចំណុចពីរដែលយើងគួរតែគិតដល់គឺធ្វើម៉េចកុំឲ្យមានធ្វើម៉េចឲ្យ sample របស់យើងនឹងវាអត់មានឆ្លងកាត់អីផ្សេងព្រោះវាមិនមានន័យតាមមេរោគទេអាចថាអីផ្សេងក្រៅពី sample ដែលយើងទទួលបានហើយមួយទៀតហ្នឹងគឺយើងចាអញ្ចឹងទី1គឺកុំឲ្យវា contaminate បានន័យថាវាបំពុលឬក៏អីឬក៏មួយទៀតគឺធ្វើម៉េចរក្សាទុកកុំឲ្យវាខូចមុននឹងយើងបានទៅដល់ lab របស់យើង Okay, so number one, best practice, you always want to wear clean laboratory gloves when you handle your field supplies and samples. And then, go ahead, somebody. Sorry. ចំណុចទី1យើងគួរតែគិតដល់ចឹង best practice ដើម្បីកុំឲ្យ sample របស់យើងវាបំពុលឬក៏វាបាត់បង់អីទី1គឺធ្វើម៉េចឲ្យយើងមានស្រោមដៃដែលស្រោមដៃសម្រាប់ lab ស្រោមដៃក្នុងមន្ទីរពិសោធន៍ហ្នឹងវាស្អាតវាអត់វាក្រិចវាអត់អីចឹងណាមុននឹងយើងកាន់ឬក៏ប៉ះពាល់ sample ឬក៏ឧបករណ៍ដែលយើងប្រើសម្រាប់ប្រមូល sample. And then another good thing to do is to find a way to make separate dirty and clean storage areas when you have both used and unused samples in the field with you at the same time. So you want to segregate clean and dirty. ចំណុចទី2យើងបែងចែកច្បាស់ពីទុកវាឲ្យស្រួលនិយាយពីឧបករណ៍ឬក៏វត្ថុរបស់ដែលយើងប្រើប្រាស់ឬក៏ sample កក្រិចហើយនឹងស្អាតបានន័យថាអាណាប្រើហើយទុកម្លាយអាណា clean ល្អទុកម្លាយដាច់គ្នាមកវាលុកឡំ And then you'll also want to properly decontaminate your field supplies between different sampling sites. And this is to avoid bringing DNA from one location to another location. And I will explain more details about decontamination in the next slide, but I have some more best practices to get through. អញ្ចឹងមួយទៀតគឺយើងធ្វើម៉េចកុំឲ្យបំពុលឬក៏ឆ្លងមេរោគទៅនឹងឧបករណ៍ដែលយើងប្រើនីមួយៗ
មិនត្រឹមតែឆ្លងពេលដែលយើងកំពុងប្រើនឹងទេប៉ុន្តែពីទីតាំងមួយទៅទីតាំងមួយទៀតនៅក្នុងការ sample របស់យើងនឹង Okay, so if possible, you should avoid entering the water at your sampling site whenever that's possible. And that is to avoid transferring whatever DNA is on your person or your clothes or your shoes into the water that you're sampling. អញ្ចឹងចំណុចទី 4 គឺធ្វើម៉េចយើងព្យាយាមកុំចុកទឹកកុំពេលដែលយើងប្រមូលទិន្នន័យហ្នឹងវាព្រោះដៃយើងឬក៏កៅអៅស្បែកជើងយើងវាអាចជាប់ DNA ផ្សេងៗដែលវាអាចទៅបំពុលsample ដែលយើងនឹងប្រមូលហ្នឹង And then you should also systematically be using negative controls in the field, which is a good practice to help you figure out if you have contamination in your samples later in the lab stages. អញ្ចឹងចំណុចទី 5 គឺប្រើគេហៅថា negative control សំដៅទៅលើការដែលយើងមើលទៅលើពេលដែលយើងទៅដល់ lab យើងត្រូវមើលទៅលើដូចប្រអប់ឬក៏ដបរបស់យើងតែម្ដងហើយម្ដងទៀតថាវាពិតជា clean អីចឹងគេហៅថា negative control. And finally, you should filter and preserve your samples as soon as you can after you collect them, because as I mentioned, DNA can degrade quickly. អញ្ចឹងដើម្បីសម្រាប់ eDNA ហ្នឹង DNA វាងាយនឹងបាត់បង់ដូចថាខូចរូបរាងឬក៏ប្រែប្រួលទៅតាមបរិយាកាសណាមួយអញ្ចឹងណាវាអត់នៅសភាពដើមទេខូចខាតអីអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងយើងពេលដែលយើងមកពី field ឬក៏ប្រមូលហើយយើងគួរតែច្រោះវាហើយនឹងរក្សាទុកវាឲ្យបានត្រឹមត្រូវកាន់តែឆាប់កាន់តែល្អ Okay, so these are our general guidelines for eDNA field methods, and now we can sort of work into more specifics, and we can start with decontamination. I think for time's sake, it might be better if I just summarize this quickly, and then the slides, you can read the slides later if you want more details, but there's also a protocol for decontamination as well. អញ្ចឹងនៅក្នុងនេះគឺនិយាយពីវគ្គ decontamination សម្រាប់មេរោគឬក៏ធ្វើម៉េចកុំឲ្យវាមានសារធាតុបំពុលគាត់នឹងគ្រាន់តែនិយាយរៀងសង្ខេបដើម្បីកុំឲ្យខាតមកប៉ុន្តែទាំងអស់គ្នាអាចមើល slide ពេលក្រោយបានសម្រាប់ព័ត៌មានបន្ថែមអញ្ចឹងណា Okay, so decontamination you will decontaminate any materials that you are going to use at multiple sites in different times. That could be stuff that you wear or supplies that you use for sampling, like boots or bottles. អញ្ចឹងនៅក្នុងដំណើរការ decontamination ហ្នឹងយើងត្រូវតែធ្វើរាល់ពេលដែលយើងទៅ field ហ្នឹងហ្មងអញ្ចឹងឧទាហរណ៍គឺដូចស្បែកជើងកវែងឬក៏ដបអញ្ចឹងយើងត្រូវសម្រាប់មេរោគធ្វើឲ្យវាស្អាតអញ្ចឹង And the most common way to decontaminate supplies like this involves using a 10% dilution of bleach in clean water. And so Clorox is just a common brand of bleach. យើងអាចប្រើទឹកដូចទឹក bleach ហ្នឹងដូចទឹកអូសាវ៉ៃឧទាហរណ៍ណាទឹកអញ្ចឹងប្រហែលជា 10% លាយជាមួយទឹកធម្មតាទឹកស្អាតហ្នឹង 90% ទៀតក្នុងការ decontamination ហ្នឹង Okay, so I will skip the specifics, but once all of your supplies are decontaminated, you're going to want to store them in one of those clean locations that you have set up for yourself. អញ្ចឹងពេលដែលឧបករណ៍យើងប្រើប្រាស់នឹង decontaminate ហើយសម្រាប់មេរោគឲ្យហើយយើងគួរតែដាក់នៅក្នុងទីតាំងដែលវាស្អាតមានសុវត្ថិភាព So plastic bags and big bins and small Ziplocs work really well for storage, like clean storage. អញ្ចឹងសម្រាប់ដើម្បី clean storage គឺទីតាំងឬក៏ឧបករណ៍សម្រាប់ដាក់របស់ដែលល្អៗ clean ហ្នឹងវាមានដូចជាប្រអប់ឬក៏ស្បោង plastic ឬក៏ Ziploc អញ្ចឹងដូចរូបក្នុងរូបហ្នឹងអញ្ចឹង Are there any questions at this point?
មានសំណួរអីទេ Can eDNA be effective in places with high water pollution? So the answer to that question is complicated, I guess, because it depends on what you mean by pollution. When there's a lot of sediment suspended in the water, if it's murky, and if it's polluted in that sense, that can clog your filters, and that might make collecting the DNA harder to do because you have all of this other stuff in the water that's going to get in your filters. But lots of studies have worked in murky water or maybe polluted water in that sense, and have also like been successful in figuring out a way to get the DNA still. តាមពិតសំណួរដែលសួរថាតើយើងអាចប្រើប្រាស់ឬក៏ប្រម៉ូទ eDNA វា effective វាមានសិទ្ធិប៉ុណ្ណានៅក្នុងទីតាំងដូចជាទឹកកខ្វក់ប៉ុន្តែវាអាស្រ័យថាវាខ្វក់ប៉ុណ្ណាបើមិនជាល្មមទេវាមិនដល់ថ្នាក់ថាបូមទឹកទៅធ្វើឲ្យសារ៉ាងយើងកកអីនឹងដីនឹងអីនឹងទេពិតជាអាចទៅរួចការប្រើ eDNA ហ្នឹង So I see another question in the chat about the depth to collect a water sample. So a lot of the questions I'm seeing so far actually are, it's hard to give a general answer because it's very site dependent about where you're going and the research questions you're interested in. So there have been some studies showing that eDNA from surface to depth changes. So if you're interested in a species that primarily lives very deep in the water, you would want to try and sample water from very deep. Stuff like that should inform how deep you will collect your water sample, for example. សំណួរថាតើសំណាក់ទឹកនៅជម្រៅប៉ុន្មានយើងគួរតែយកជម្រៅពីទឹកនឹងប្រមាណតាមពិតទៅវាអាស្រ័យទៅលើថាតើយើងមើលទៅលើអីទេបើសិនជាប្រភេទត្រីដែលយើងធ្វើការសិក្សាស្រាវជ្រាវហ្នឹងវាជាប្រភេទដែលនៅទឹកជ្រៅយើងគួរតែយកទឹកនៅទឹកជ្រៅអញ្ចឹងវាអត់មានខាត rule ឬក៏ច្បាប់ណាចែងថាត្រូវតែប្រមូលប្រមាណម៉ែត្រចុះទៅក្រោមឬក៏នៅលើហ្នឹងទេ So for most studies that we're talking about here, we're not talking about the deep ocean, which would definitely require special equipment to take deep samples. But for small rivers and streams, ponds, lakes, surface samples have been successful with eDNA. So you don't need special equipment to sample deeply unless you're interested in a very specific kind of organism that maybe lives very deep. ប៉ុន្តែនៅក្នុងទន្លេទូចឬក៏បឹងបួអីគេច្រើនតែគេហៅ surface water ទឹកនៅទឹកដែលយើងឃើញប្រមូលនៅទឹកលើនឹងហ្មងបាច់ចុះទៅក្រោមជ្រៅអីទេតើតែយើងចាប់អារម្មណ៍ទៅលើសារធាតុនៅក្រោមបានដូចជាភក់អីចាំយើងចុះទៅក្រោមអញ្ចឹងណា Okay. Thanks for questions. Okay, so I've gone over some basics about how to keep your samples the integrity of your samples good while you're working. So everything's decontaminated before you go out in the field. And I'm going to walk you through now each step of a simple sample collection protocol. But before I do that, I want to note again that there are various ways that you can do this effectively. And a lot of that depends on your research question and the site that you're going to. And so what I'm going to show you is just one common way of sampling water for eDNA analysis. ទីនេះគាត់នឹងប្រើពីរបៀបប្រមូលទឹកប៉ុន្តែគ្រាន់តែចង់បញ្ជាក់មួយថាតាមពិតទៅយើងមានមធ្យោបាយប្រើច្រើនធ្វើច្រើនមែនតើដោយសារតែវាអាស្រ័យទៅលើ research question អាស្រ័យទៅលើទីតាំងអាស្រ័យទៅលើស្អីដែលយើងសិក្សាស្រាវជ្រាវហ្នឹងទេវាមាន rule មួយត្រូវតែកំណត់ថាយើងធ្វើធ្វើមិនទេហើយប៉ុន្តែអីដែលសំខាន់មួយទៀតធ្វើមិនកុំឲ្យ material ឬក៏ឧបករណ៍របស់យើងដែលទៅប្រមូលហ្នឹងវាមានវា contaminate បានន័យថាវាត្រូវបានបំពុលឬក៏វាប្រឡាក់វាអីចឹងទៅត្រូវ make sure ថាវា clean. Okay, so the photos here are of me collecting samples in California. And instead of going into detail about that, I'm just going to move over and let's do a quick demonstration of how to collect a water sample here on the video. So I'm going to stop sharing for just 1 second while I set that up.
ចឹងរូបនេះគាត់ធ្វើនៅគាត់ប្រមូលនៅ California តែគាត់អត់និយាយស៊ីជម្រៅអីទេគាត់ចង់បង្ហាញយើងវីដេអូមួយ Okay, so now everyone is going to want to take a look at my video screen and maybe make it as big as you can. And so here on my screen is a water body. So this is our lake or river or stream here. Maria, can you stop a bit? Let me ask all the participants. ទាំងអស់គ្នាគាត់ចង់បង្ហាញពីរបៀបដែលគាត់ប្រមូលទិន្នន័យហ្នឹងអញ្ចឹងអាចចូលទៅមើលព្រោះអត់ slide show អញ្ចឹងវាអត់ចេញមកធំពេកមើលនៅក្នុង view ចាមើលនៅក្នុង view មើលទៅ Mary ផ្ទាល់ហ្មងទៅគាត់កំពុងបង្ហាញទាំងអស់គ្នាមើលឃើញទេចុចនៅក្នុង view ហ្នឹងឡើងដាក់វាមាន full screen ធំណា view នៅខាងស្ដាំដៃចាតែវាចេញតែមួយហ៎បងវាអាចចេញតែមួយប៉ុន្តែ screen វាធំវាចេញ speaker តែបងចាអូខេយើងចុច view ហើយយើងយក speaker ទៅពេលដែល Mary គាត់និយាយវា zoom វាចេញអាហ្នឹងហើយអូខេចាចា Mary yeah Is it okay? Yes. Okay. So here's our stream or river or lake. And so I'm gonna collect a water sample from here. The first thing you want to do when you're ready to collect a sample is you're going to put on a clean pair of gloves. អញ្ចឹងដបទឹកហ្នឹងគឺជាទឹកដែលឧទាហរណ៍ថាហ្នឹងជាបឹងមួយអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងមុននឹងធ្វើការគឺត្រូវពាក់សំដៃសិន And then here I have the bottle that I'm going to collect the sample in. As you can see, it's in a clean storage bag. ហើយនៅក្នុងស្បោងនេះគឺគាត់ដាក់ដបទឹកមួយដែលវាស្អាតវា clean ណាបងសាំងនេះចា And I'm going to open the bottle and try not to touch anything on the inside. And I'm going to collect a sample. So I'm not going to fill this all the way up because before I fill it, I want to rinse it just to sort of get anything perhaps that's inside the bottle out. And I only want the sample in there. So I'm going to discard this first rinse. អញ្ចឹងវគ្គទី1គាត់បើកក្របហើយគាត់ដួសទឹកតែបន្តិចឯងហើយលាងក្លុកធ្វើម៉េចឲ្យលាងមកសពដបនឹងអញ្ចឹងណាតាមបើសិនជាយើងនៅ field ហ្មងដាក់ទឹកមកពេញហ្នឹងក៏ស្រួលយ៉ាងដែរហើយក្លុកឲ្យវាសពទៅហើយចាក់ទឹកនឹងចោល Okay, and so now I'm actually ready to collect the full sample. And so I'll fill the bottle all the way up. ដល់ពេលយើង clean ដបយើងអីហ្នឹងហើយគឺនេះវគ្គយើងប្រមូលទឹកចឹងដាក់ទឹកមួយដបហ្នឹងហ្មង So that's it. It's as easy as that. អញ្ចឹងតែប៉ុណ្្នឹងទេមើលទៅឃើញស្រួលទៅ So what happens now is you can filter your water sample fairly immediately. But if you can't filter immediately, you can put it on ice in a cooler. So that it stays cold and that keeps the DNA from degrading quickly. អញ្ចឹងតាមពិតទៅយើងអាចច្រោះហើយនឹងរក្សាទុកភ្លាមប៉ុន្តែបើសិនជាយើងអត់ទាន់បានធ្វើការងារនឹងទេយើងអាចយកវាទៅដាក់នៅក្នុងធុងហើយ classe កុំឲ្យDNA នៅក្នុងទឹកហ្នឹងវាបាត់បង់ Okay, let's see. I want to see if there are questions now. Will only surface water be collected? Yeah. So the question about surface water being okay, in most cases, if we're talking about relatively shallow bodies of water, like a stream, and sometimes even from a river or lake, surface water
tends to work just fine. But it depends, like I said, on your research question. You really want to think about the organisms that you're interested in getting DNA from and think about where they like to spend their time. And that has to do with water depth, but that also has to do with location. Perhaps they're migratory and they like to spend part of the year in one place and part of the year in another place. ចឹងសំណួរមួយសួរថាតើយើងប្រមូលអាទឹកនៅលើនឹងបានអត់នៅក្នុងការមើល eDNA របស់យើងជាទូអញ្ចឹងគាត់សូមឆ្លើយម្ដងទៀតតាមពិតទៅវាអាស្រ័យទៅលើថាតើយើងអាស្រ័យទៅលើ research question របស់យើងឯងថាយើងចង់សិក្សាពីអីប្រភេទត្រីអីឬក៏សារពាង្គកាយអាចថា organism អីផ្សេងដូចជាភក់ឬក៏អីដែលនៅបានទន្លេតើយើងទៅយកទឹកនៅក្រោមអញ្ចឹងម្ដងទៀតវាអាស្រ័យទៅលើការស្រាវជ្រាវរបស់យើងទេមុននឹងយើងប្រមូលប៉ុន្តែជាទូទៅនៅក្នុងបឹងទូចយើងអាចប្រើទឹកនៅលើនឹងបានថា surface water នឹង Another question, store at what temperature before? So if you're talking about a sample that you've just collected, you're fine leaving it for maybe an hour or so, but if you want to keep it for more than an hour, I would say try and get it on ice, whether that's in a cooler with ice or a refrigerator. But if you're in the field, you don't always have access to that. សំណួរដែលសួរថាតើយើងគួរតែទុកទឹកនៅក្នុងរក្សាទុកនៅក្នុងសីតុណ្ហភាពប្រហែលដោយសារមុនហ្នឹងគាត់និយាយថាយើងត្រូវ class A អញ្ចឹងដាក់ព្រោះបើសិនជាយើងនៅ field យើងអាចទុកចោល1ម៉ោង2ម៉ោងមិនបាច់តន់ process វា preserve វាក៏បានដែរតែបើសិនជាយើងគិតថាយើងធ្វើយូរទុកយូរអញ្ចឹងយើងគួរតែមានទឹកកកដាក់អញ្ចឹងណាឬក៏ដាក់ក្នុងទូទឹកកកបើសិនជាយើងប៉ុន្តែមិនដឹងថាពេលយើងនៅ field យើងមានទូទឹកកកនោះអត់ Okay, so that concludes my collection demonstration. And now we need to separate and isolate the cells with DNA from the water that they're in. So this process is called filtration. Once we have the cells and bits of DNA captured on a filter, they will still degrade quickly over time. So we also then need to add a preservative or preserve them in some way as soon as possible. អញ្ចឹងពាក់នេះគឺយើងនិយាយពីគេហៅ sample filtration គឺច្រោះយក cell មួយចំនួនចេញយកកោសិកាមួយចំនួនចេញហើយនឹងរក្សាទុកវា Okay, so the good news before I go into protocol specifics of what I will demonstrate, I will say again that there are many perfectly acceptable options available for filtering and preserving eDNA. And this is great in that you might not always have access to certain brands or specific supplies and equipment. And there are also different price options to consider as well. But at the same time, it can be confusing to explore and decide what exactly you should use for your particular project or research question. តាមពិតទៅមានជម្រើសជាច្រើនអាស្រ័យទៅលើទំហំនៃការសិក្សាស្រាវជ្រាវរបស់យើង research question របស់យើងម្ដងទៀតហើយនឹងតម្លៃឬក៏ budget ដែលយើងមានថាយើងគួរតែទិញរបស់មួយណាអញ្ចឹងណាដើម្បីធ្វើការ filter ហើយនឹង preserve sample របស់យើង So I won't go into all of these details here, but your method choice can depend on lots of different things from the characteristics of your sampling site to the supplies that you have access to, like I mentioned. But my best advice here is really to seek out published methods from similar study sites. So if you're interested in sampling a stream, I would go look at studies where people have sampled eDNA from streams. Or if you're interested in studying fish from lakes, I would go seek out studies where they have done that same thing. And in that way, you can inform your own decisions about your project. And if you can also try and conduct a small test study at your sites and try to use multiple options for these methods and figure out what works best for you. So it can be a very trial and error type of situation, but your first step can be to read what other people have done and been successful with. អញ្ចឹងបើនិយាយពី method ហ្នឹងគឺវាមានជម្រើសច្រើនប៉ុន្តែយើងគួរតែផ្ដោតសំខាន់ទៅលើវាជម្រើសនៃក្នុងការជ្រើសរើស method មួយចំនួនវាអាស្រ័យទៅលើfactor ឬក៏កត្តាជាច្រើនហើយតែទី1ហ្នឹងគឺវា
អាចជា research question របស់យើងម្ដងទៀតថាយើងចង់សិក្សាពីអីហើយមួយទៀតក៏អាស្រ័យទៅលើឧបករណ៍ដែលយើងមាននៅក្នុងការប្រមូលទិន្នន័យនឹងដែរប៉ុន្តែ advice ឬ recommendation មួយដែលគាត់ចង់ប្រាប់នឹងយើងគួរតែអានpublish paper ផ្សេងដែលគេធ្វើពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងស្អីដែលយើងចង់ធ្វើព្រោះយើងអាចធ្វើតាមគេយើងអាចរៀនសូត្រពីគេមុននឹងយើងចេញទៅធ្វើហើយមួយទៀតយើងក៏អាចធ្វើតេស្តដែរពេលដែលយើងទៅប្រមូលហ្នឹងយើងតេស្តទៅឬក៏យកវាជា pilot អញ្ចឹងណាមុននឹងយើងធ្វើមែនតើដាណេមានសំណួរអាចជួយប្រាប់ពីស្ថាប័នផងចាបងសំណួរខ្ញុំរៀងត្រូវរៀបរាប់តិចខ្ញុំខ្ញុំលើកដៃជាស្រ័យអញ្ចឹងហើយខ្ញុំសុំសួរហ្មងណាថាហេតុអីបានត្រូវដួសទឹកហ្នឹងហើយយកមក class C ដោយសារតែពេលទឹកហ្នឹងនៅក្នុងបឹងឬនៅក្នុងអូអី DNA វាអត់បាត់បង់ទេហើយអត់មានអ្នកណាទៅ class C វាទេតែកំឡុងពេលដែលយើងដួសទឹកដាក់ចូលក្នុងដបអីហើយហេតុអីបើសិនជាអត់ទាន់យកទៅតេស្ត DNA ភ្លាមហេតុអីបានត្រូវ class C អញ្ចឹងបងអរគុណOne question from Dane. She's wondering why do we have to cool it because in the original format, like in the lake or water, it's not cool at all. Like it's not being cool. So you want to sort of freeze in a that's not a great word choice. Keeping a sample cold will keep it at the same state or as close as possible to the state at which you collected it. So it will try to slow down that degradation process. So what's happening in the water before you sample anything is DNA is degrading all of the time. So when you collect a water sample, that's still going to happen because the water might be at that same temperature. But if you cool it down, you can slow that process. And in that way, you can still study the DNA from the sample that you collected. អញ្ចឹងនៅក្នុងទឹកនៅក្នុងបឹងហ្នឹងជាទូទៅ DNA ហ្នឹងវាបាត់បង់វាងាប់វាអីតាមតំណដំណើររបស់វាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងពេលដែលយើងប្រមូលទៅយើងចង់ឲ្យស្អីហ្នឹងគឺនៅដូចដើមអត់មានការបាត់បង់ទេអញ្ចឹងមិនយើងត្រូវការ class A វាទុកឲ្យវាត្រជាក់អញ្ចឹងតាមពិតវានៅតែបាត់ទេប៉ុន្តែវាបាត់ដូចវាពន្យឺតអាល្បឿនហ្នឹងនៃការបាត់បង់ DNA ពេលដែលយើងប្រមូលហ្នឹងDid that answer the question? Yes, thank you so much. ហ្នឹងហើយបងខ្ញុំយល់អរគុណច្រើន Okay, can I move on? Yes, please. Okay, so I'm going to try and do this as quickly as possible, but our next step is we've collected a water sample. So now I'm going to show you how to filter and preserve that sample. And these are just a couple of pictures of how I do this process here in California. But I'm just going to go ahead and move to this demonstration I have here right with me now. អញ្ចឹងរូបនេះគឺគាត់ចង់បង្ហាញរូបនេះគាត់បង្ហាញពីអីដែលគាត់បានធ្វើនៅ field ហ្មងទេប៉ុន្តែតិចទៀតគាត់នឹងបង្ហាញផ្ទាល់នៅ lab របស់គាត់ហ្មងថារបៀប filter ហើយនឹង preserve នឹងធ្វើមិនអញ្ចឹង Okay, so we are going to go over manual syringe filtration using an enclosed filter capsule and then preservation with Longmire's lysis buffer. And there are several advantages to this particular protocol. The supplies that you use are small and lightweight and relatively cheap. So you could carry everything in a backpack if you needed to. អញ្ចឹងវិធីសាស្ត្រក្នុងថ្ងៃអីដែលគាត់នឹងបង្ហាញហ្នឹងគឺគាត់ប្រើសារ៉ាងបាញ់ដោយដៃអញ្ចឹងណានៅក្នុងការ filter ហ្នឹងហើយវាមានការ enclosed filter capsule ហ្នឹងទីគាត់នឹងដាក់រូបឲ្យព្រោះអត់ដឹងថាប្រាប់ថាម៉េចទេនៅក្នុងការ preserve ហើយពេល preserve ហ្នឹងគេមានសារធាតុដូចសារធាតុគីមីឬក៏គេហៅថា buffer ហ្នឹងឈ្មោះវា long lysis ហ្នឹងហើយគុណប្រយោជន៍នៃ method មួយហ្នឹងគឺដោយសារតែវាទូចវាស្រាលហើយវាអត់ថ្លៃវាតម្លៃគួរសមដែលយើងអាចទិញយកទៅប្រើប្រាស់បានណា And then the filter is inside of a rigid plastic capsule, so you don't have to risk contamination of your filter by handling directly because it's protected. អញ្ចឹងការ filter ហ្នឹងវានៅក្នុងដូចក្នុងសារ៉ាងនៅក្នុងជ័រកំប៉ុងជ័រមួយហើយវា
បានន័យថាវាត្រូវបានការពារដោយពងហ្នឹងហើយវាអត់ប៉ះពាល់សារធាតុអីផ្សេងៗនៅខាងក្រៅដែលនាំឲ្យវា contaminate ទេឬក៏វាបំពុលអញ្ចឹងណា Okay, and then you can filter and preserve your samples immediately with only a few easy steps, and you don't need any large equipment. យើងយកត្រូវការឧបករណ៍អីធំៗឯងហើយយើងក៏អាចធ្វើការ filter ហើយ preserve ហ្នឹង at the spot បានន័យថានៅទីតាំងដែលយើងប្រមូលទិន្នន័យហ្នឹងហ្មងក៏បានដែរភ្លាម And then once the buffer is added, the samples can then be kept at room temperature or ambient temperatures pretty much indefinitely as far as I'm aware, but by research standards for many, many months, it can be kept at room temperature and still maintain the sample. ចឹងពេលដែលយើងប្រើbuffer សម្រាប់ preserve ហ្នឹងហើយសារធាតុសម្រាប់ preserve ហ្នឹងហើយយើងមិនបាច់ត្រូវការ class A អីវាទៀតទេយើងអាចដាក់នៅក្នុង room temperature នៅក្នុងបន្ទប់យើងធម្មតាបាន And then overall, this approach works really well for sampling at remote field sites. ចឹងវិធីសាស្ត្រហ្នឹងដោយសារតែវាមានគុណប្រយោជន៍ជាច្រើនហ្នឹងចឹងហើយវាល្អសម្រាប់ក្នុងការយកទៅធ្វើនៅ field ដែលវាដូចឆ្ងាយនៅតាមជនបទនានាអញ្ចឹងណា So there are a few disadvantages to this protocol, which I will be transparent about. The filter itself in the capsule is more expensive than other open filter types. And those open filter types you have to handle more directly. So it's a trade-off there. អញ្ចឹងមុននឹងយើងនិយាយពីគុណសម្បត្តិនេះគុណវិបត្តិរបស់វាគឺ filter នឹងវាមានតម្លៃថ្លៃបន្តិចជាង filter ផ្សេងដែលយើងកាន់ផ្ទាល់ប៉ុន្តែដោយសារយើងបាច់កាន់ផ្ទាល់ចឹងយើងអត់ប៉ះពាល់ផ្ទាល់យើងអត់មានបំពុលវាធ្វើវាប្លុកប្លាក់ទេហ្នឹងវាជាគុណប្រយោជន៍មួយវិញទោះជាតម្លៃវារៀងថ្លៃក៏ដោយ And then another drawback is potentially that the buffer requires some preparation. So the Longmire's buffer to preserve the DNA, you have to put all of the ingredients together and make that solution before you go out into the field. Maybe Chris or Jack knows if you can buy this buffer already prepared or not, though. អញ្ចឹងមួយទៀតគឺយើងត្រូវរៀបចំ buffer ហ្នឹងសារធាតុគីមីហ្នឹងគឺលាយចូលគ្នាហើយមុននឹងយើងទៅ field របស់យើងអញ្ចឹងវាអាចចំណាយពេលមុននឹងយើងទៅចុះទៅ field ផ្ទាល់ Yeah, but the buffer can be prepared in large batches and then be stored at room temperature, and it lasts for quite a long time. And then the last trade-off is maybe that since you have to manually push the water through a filter with a syringe, this protocol starts to become quite labor intensive when you have either large volumes of water or you have to filter many samples at once. So it's easiest to use this method with smaller volumes of water and fewer samples. អញ្ចឹងបកមកពីសារធាតុ buffer និងសារធាតុគីមីសម្រាប់ preserve ហ្នឹងជាទូទៅយើងអាចធ្វើឲ្យវាច្រើនមុនយើងទៅមិនបាច់ធ្វើម្ដងមួយអញ្ចឹងណាដើម្បីចំណេញពេលហើយមួយទៀតdownside ហ្នឹងគឺដោយសារតា method ហ្នឹងគឺប្រើសារ៉ាងវាទូចទេវាអត់អាចដាក់ទឹកបានច្រើននៅពេលដែលយើង filter ទេអញ្ចឹងនៅក្នុងករណីនេះគឺសម្រាប់តែ study ក្នុងទូចឬក៏ពេលដែលយើងប្រមូលទឹកតិចបើសិនជាយើងមានទឹកច្រើនសម្រាប់ filter សម្រាប់អីហ្នឹងវាចំណាយពេលចំណាយកម្លាំងច្រើនក្នុងការ filter. And I see in the chat that Jack knows that there are kits available where this buffer is already made for you. So you can buy it and you don't have to do the preparation in a lab. អញ្ចឹងគាត់ឆ្លើយនឹងសំណួរថាយើងគួរតែយើងអាចទិញ buffer ដែលគេលាយស្រាប់ហើយយើងបាច់ទៅអង្គុយលាយខ្លួនឯងសារធាតុគីមីហ្នឹងអញ្ចឹងយើងអាចទិញវាមាន kit នៅផ្សារនៅអីតាមទីតាំងផ្សេងបាន And one question from Sopon, instead of using Longmire buffer, can we use ethanol to preserve sample? So ethanol in water samples is, or to preserve filters in the Sterivex. I have never done that personally. I don't see that method used
super often in published literature, but I think it is fairly common. I don't know, maybe Jack or Chris can speak to this. I'm familiar more with the Longmire's buffer preservation and either freezing your samples completely without a buffer. ចឹងសម្រាប់ Mary គាត់អត់ដែលធ្វើប្រើមានសំណួរមួយដែលសុភ័ណ្ឌគាត់សួរហ្នឹងថាបើសិនជាយើងអត់ប្រើអាឡុងមាន buffer ហ្នឹងយើងអាចប្រើ ethanol បានអត់ប៉ុន្តែ Mary គាត់អត់ដែលមានបទពិសោធន៍ជាមួយការប្រើ ethanol បាន ethanol ទេគាត់ច្រើនតែប្រើឡុងមានទេអញ្ចឹងអាចចេះអាចឆ្លើយនឹងសំណួរហ្នឹងបាន Yeah. So Jack has also had experience preserving filters in ethanol and said it works just great. អូខេអញ្ចឹងចេះគាត់ធ្លាប់ប្រើ ethanol សម្រាប់ preservation ហ្នឹងគេគាត់ថាវាធ្វើការបានល្អទេអញ្ចឹងបានន័យថាដូចគ្នា Okay, great. So this is just to emphasize this is one of many, this protocol is one of many perfectly acceptable options, which I'd like to to highlight. អញ្ចឹងករណីដែលគាត់ទំលើកឡើង method ដែលគាត់ទំលើកឡើងក្នុងការធ្វើ filter ហើយ preservation ហ្នឹងវាគ្រាន់តែជាជំរើសមួយទេវាមានជំរើសផ្សេងៗគ្នាក្នុងការធ្វើ filtration ហើយនិង preservation ហ្នឹង Okay. So for this particular protocol, you will need, of course, a clean pair of gloves to start. And then we have a 60 milliliter Luer lock syringe that will help us push our sample water through this filter capsule, which is called a Sterivex. អញ្ចឹងនៅក្នុង protocol នេះទី1គឺធ្វើម៉េចយើងត្រូវមានស្រោមដៃដែលស្អាត clean អត់មានមេរោគបន្ទាប់មកយើងមានសារ៉ាងមួយហ្នឹងហើយនឹងគេហៅ steric filter ហ្នឹងដូចកំប៉ុងទូចមួយសម្រាប់ filter បញ្ចេញដែលយើងបាញ់ពីសារ៉ាងហ្នឹង Okay, and then we have our Longmire's buffer, which we'll add using a different syringe and a clean piece of tubing, which we attach to the filter capsule after we've pushed all the water through. អញ្ចឹងបន្ទាប់មកយើងប្រើយើងមាន buffer ហ្នឹងហើយយើងប្រើសារ៉ាងទូចនេះសម្រាប់បាញ់បញ្ចូលទៅនៅក្នុង filter វិញ Okay, and then once we've added the preservative, the last step is securing your filter capsule with caps on the ends. And so this is all very easy to do, and it's summed up in 3 steps. You filter the sample, you add the Longmires, and then you seal the sample. អញ្ចឹងចំណុចចុងក្រោយហ្នឹងគឺយើងពេលដែលយើងមាន filter sample របស់យើងហើយយើងត្រូវបិទក្របពណ៌ក្រហមហ្នឹងជាក្របអញ្ចឹងមានតែ3 step ទេទី1គឺយើងត្រូវ filter sample របស់យើងបាញ់បញ្ចូល buffer ហ្នឹងសារធាតុគីមីឬក៏សារធាតុសម្រាប់ preserve ហ្នឹងហើយមួយទៀតគឺបិទក្របប្រើក្របក្រហមដូចខាងក្នុងរូបហ្នឹង And if you choose to do it this way, altogether, subtracting the cost of the Longmire's buffer, the reagents for that, a sample process like this can cost about $15 US. អញ្ចឹងនៅក្នុង protocol មួយនេះការប្រើឧបករណ៍ដែលគាត់បានបង្ហាញហ្នឹងវាអាចចំណាយប្រហែលជា$15នៅក្នុង sample មួយ Okay, so I am ready to demonstrate this protocol for you, but I do want to be mindful of our time here. I've definitely run over time at this point, so I'm just wondering if it's best at this point to hand things over to Chris, because I'm at the halfway mark of the workshop. Maybe after your demonstration. How many minutes for demonstration, Mary? Maybe 5 minutes, and Chris says do it. So everyone agree for Mary. Everybody back over to the table with my sample. ទាំងអស់គ្នាអាចចាប់អារម្មណ៍ចង់ឲ្យ Mary បង្ហាញតាក់ទងពេលដែលគាត់ចម្រោះទឹកនឹងដើម្បីយក DNA បើនេះអាចលើកដៃ Okay. Okay, so you can start do it. Sorry, Chris, just 5 minutes. All right, so here I am again. This is my sample. Actually, I'm going to show you this kit first. So I showed you all of those supplies on my presentation, and here they are. Here's the big syringe for filtering the water sample.
Here's the Sterivex capsule. And then here's the small syringe for the Longmire's buffer, and then 2 caps for the ends of the filter and a small piece of tubing to add the Longmire's. And as you can see, all of these supplies they're in one bag because this is for one sample, like this big bag here, but then they also come individually wrapped so that everything's individually protected and they stay sterile. And so you can buy supplies like this from a manufacturer directly. ចឹងនៅក្នុងកញ្ចប់នេះគឺអីដែលគាត់បង្ហាញនៅក្នុង slide មុនហ្នឹងហើយតាមពិតទៅគ្រាន់តែចង់បញ្ជាក់ថាឧបករណ៍មួយគឺដាក់មួយ set ចឹងត្រូវនៅក្នុងស្បោឲ្យត្រឹមត្រូវហើយឧបករណ៍មួយដូចសារ៉ាងធំបំពង់អីហ្នឹងគឺវានៅក្នុងស្បោរបស់វាមួយទៀតចឹងបានន័យថាវាមានអីតកិច្ចគ្នាឬក៏ប៉ះពាល់វា sterilize បានល្អហើយ Okay, so we're going to start with filtering the sample, which means we need this guy. ដបទឹកហ្នឹងគឺជា sample របស់យើងហើយវគ្គទី 1 គឺប្រើសារ៉ាងធំនេះមក And I'm going to go ahead and use a Sterivex capsule that's already open so that I don't have to open a new one. គាត់ប្រើអា Sterivex capsule នេះអាចាស់របស់គាត់ទេកុំឲ្យបើកអាថ្មីប្រើអញ្ចឹងណាព្រោះវាជា I take the syringe out of its housing. I open it up to remove so that I can put the Sterivex on the end because otherwise there's a vacuum and you can't get it out. So then you have your syringe and Sterivex and your sample. You want to give it a little shake. And it's going to start pouring. Oh, go ahead, somebody. យើងភ្ជាប់សារ៉ាងជាមួយ filter នោះហើយទឹកយើងនឹងគួរតែក្លុកបន្តិចទៅព្រោះពេលខ្លះវារងកកអញ្ចឹងណា So here we are. And it's going to start coming out now. I'm going to make a mess here a little bit actually. Let me see. So if you just press it down, water should start coming through the other side. I don't know how easy that is to see. Yeah. And then with just some pressure, you can filter your sample. Okay, and I'm not going to do this for the full sample. I'll just do it one time. But I will say that in order to refill the syringe, you have to take this guy off to remove the plunger like this. And then you reattach this guy again. And then you start over with filling your sample. Okay, and you do that until all of your water is gone. ពិតគាត់ត្រូវធ្វើ filter ទឹកម្ដងនឹងប៉ុន្តែកុំឲ្យចំណាយពេលច្រើនគាត់ filter តាមបន្តិចឲ្យយើងមើលទេប៉ុន្តែគ្រាន់ចង់បញ្ជាក់ថាមុននឹងយើងដាក់ទឹកចូលយើងត្រូវតែទាញអាក្បាលសារ៉ាងនឹងចេញហើយភ្ជាប់ជាមួយនឹង filter Sterilex យើងនឹងហើយបានដាក់ទឹកចូលតែអញ្ចឹងនេះក៏បិទជាប់អាក្បាលវានឹងវាមិនថាតែកាប់អត់ជាប់ទេគឺវាអាចធ្វើឲ្យខូចអា filter ទូចនឹងតែម្ដងគឺវា broken ហ្មង Okay. And then your last step, once your water is filtered, is to just do one more round with air in your syringe to evacuate all of the moisture out of the capsule. អញ្ចឹងមុននឹងយើងដាក់ទឹកមកតង់ទៀតមក round ទៀតយើងគួរតែបាញ់វាចោលឲ្យវាអស់ខ្យល់ជាតិទឹកក្នុងហ្នឹងអញ្ចឹងណា And so at this point, you can discard this. And then this will be empty. And then you have just this. អញ្ចឹងលើឧទាហរណ៍ថាយើង filter ទឹកម្ដងអស់នឹងហើយយើងមានតែក្បាលទូចនឹងទេអា Sterilex នឹងទេ Okay. So the next step now is to preserve this sample, which doesn't have any Longmire's in it yet. This is the buffer that's next. And so at this step, I would put on a new pair of gloves or have a second person that is in charge of adding Longmire's because you don't want the sample that's on your gloves to potentially
contaminate your Longmire's solution. អញ្ចឹងវគ្គនេះយើងត្រូវប្រើដាក់ buffer ហ្នឹង long may buffer ហ្នឹងប៉ុន្តែបើសិនជាធ្វើនៅ field ទាមទារឲ្យមានមនុស្ស2នាក់ម្នាក់កាន់ buffer ហ្នឹងសុទ្ធត្មងព្រោះកុំឲ្យវា contaminate ប៉ុន្តែដោយសារគាត់នៅតែឯងចេះគាត់ត្រូវការសុំដៃដូរស្រោមដៃកុំឲ្យវាផ្លាស់ប្ដូរគ្នា I've already prepared a smaller syringe with Longmire's. It has about 3 milliliters, and that's all you need for one sample capsule. And so you have this piece of tubing, and you're going to carefully attach it to the syringe without touching the syringe if you can, the tip of it. And so you have this. អញ្ចឹងនេះគាត់នៅក្នុងសារ៉ាំងតូចហ្នឹងគាត់មាន buffer នឹងដាក់រួចហើយតែ3 ml ទេអញ្ចឹងហើយយើងត្រូវមាន tube ដូចបំពង់មួយដើម្បីភ្ជាប់វាទៅនឹង sample របស់យើង Okay. And so now everything's connected. The syringe with the Longmire's, the tubing, and then your filter capsule that's empty right now, but you'll slowly press the Longmire's up the tubing and into your capsule until you just get almost to the top without overfilling. អញ្ចឹងពេលដែលយើងបាញ់ buffer ហ្នឹងបាញ់ឲ្យដល់ពេញហ្មងតែមិនបាច់ឲ្យហៀទេគាត់ថាវាធ្វើមកវាពេញហ្មងដល់ចុង And then you can put a little cap on it. ហើយយើងត្រូវបិទមានក្របបិទវា And remove the Longmire syringe. ហើយពេលដែលយើងដកbuffer ហ្នឹងហើយយើងត្រូវមានក្របមួយទៀតបិទមួយចំហៀងទៀតដែរ And put a cap on the other end. And then give it a little bit of a shake to mix everything together and make sure your filter is getting contact with that buffer solution. អញ្ចឹងដល់វគ្គនេះគឺយើងត្រូវ shake វាត្រូវធ្វើម៉េចឲ្យវាសារធាតុហ្នឹងចូលគ្នាព្រោះពេលដែលយើងបាញ់ហ្នឹងវាមិនចូល 100% ឲ្យវាលាយចូលគ្នាហ្មងអញ្ចឹងយើង shake វាបន្តិចទៅ Okay. So now this is done and you probably want to put a label on it and then cover that label with a piece of tape so that it doesn't get erased later. And then you're going to get rid of this piece of tubing. And if this syringe is empty, then you can get rid of it too. If you are being very careful, you can use this syringe multiple times if you switch out the tubing pieces each time and you're careful not to touch the tip of this syringe. So I do this in the field and I keep it in this little package to keep it protected in between samples. បើយើងចង់ការពារបានល្អយើងអាចប្រើតែម្ដងហើយចោលក៏បានដែរប៉ុន្តែបើយើងចង់ save យើងអាចប្រើម្ដងទៀតបើសិនជាយើងប្រកាសក្នុងចិត្តថាយើងអត់មានសារធាតុអីប៉ះពាល់នៅសារ៉ាងនឹងឬក៏បំពុលវាទេហើយនៅក្នុង sample របស់យើង adopt ទូចហ្នឹងយើងត្រូវតែបិទ label ដាក់ឈ្មោះដាក់ថ្ងៃខែកុំឲ្យច្រឡំអញ្ចឹងណា Okay, so I see a bunch of messages in the chat. And thank you, Chris, for taking those questions on. But that is the end of my demonstration. I think Chris has the next set of slides. So I wanted to say thank you again for being here. I hope I've been able to clearly explain some of the most important concepts about what eDNA is and how we can use it for aquatic biodiversity research. អញ្ចឹងនៅក្នុងវគ្គមួយរបស់ Mary នេះត្រូវបានបញ្ចប់ហើយគាត់សង្ឃឹមថាយើងយល់ហើយអាចយកវាទៅប្រើប្រាស់នៅក្នុងការស្រាវជ្រាវទាក់ទងនឹងជីវៈចម្រុះផ្សេងៗហើយវគ្គក្រោយគឺ Chris គាត់នឹងបន្ថែមពី eDNA ហ្នឹង I've also shown you some examples and opportunities for eDNA research in the Mekong region, and hopefully I helped you learn a little more about how to do eDNA fieldwork in aquatic ecosystems with water samples. And so that's all I have. Thank you. អរគុណទាំងអស់គ្នាគាត់ក៏បានបង្ហាញឧទាហរណ៍ក្នុងការចូលរួមធ្វើការ eDNA នៅទន្លេមេគង្គផងដែរអញ្ចឹងបើសិនជាមានចំណាប់អារម្មណ៍ហើយសង្ឃឹមថាបានរៀនពីរបៀបប្រមូល data ប្រមូល sample នៅទឹកហើយនឹង filter ហ្នឹងអរគុណច្រើន
Thank you so much អរគុណ Mary ហើយឥឡូវយើងចូលរួមចូលដល់វគ្គទី2នៃវគ្គប្រផ្ដា eDNA អញ្ចឹងដោយការដែលខ្ញុំបង្ហាញខាងដើមអញ្ចឹងដោយសារតែវគ្គទី2នេះគឺជាវគ្គដែលរឿងស្មុគស្មាញបន្តិចជាងវគ្គទី1ហើយសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចមានចម្ងល់ត្រង់ណាអាចសាកសួរនៅលើ chat box បន្ថែមទៀតហើយបើសិនជាយើងស្វាគមន៍អ្នកទាំងអស់គ្នាមកចូលរួមវគ្គប្រផ្ដានេះប៉ុន្តែបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាគិតថាវាស្មុគស្មាញពេកអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចាក់ចេញបានព្រោះវគ្គប្រផ្ដាទី2នេះអាចនិយាយតាក់ទងជាមួយនឹងកូដហើយនឹងមានរូបមន្តជាច្រើនប៉ុន្តែនៅជាលក្ខណៈ basic នៅឡើយទេអរគុណច្រើន The second session is a bit more technical. Still, it's a basic introduction, but more technical to the first part. So feel free to leave the room if you find it too complicated or boring. But we just wanna let you know that this is still a basic component. So feel free to stay and learn more from us. And please welcome Chris. Hello, everybody can hear me? Very good. I'm going to project my slides to share screen. Well, good morning, everyone. Thank you for attending the second part of the eDNA program. I will be focusing on the multi-species data analysis, and we will look at least 2 parts of this work, the genetic reference libraries for fish and species richness estimation. I am not going to cover this final bullet point called calibration of methods other than to share a punchline so that we can keep everything in the allotted time. វគ្គ2នេះ Chris គាត់ផ្ដោតសំខាន់ទៅលើការវិភាគទិន្នន័យលើចំនួនត្រីច្រើន multi species data ហ្នឹងនៅក្នុងគម្រោងរបស់គាត់តាមពិតគាត់មាន3 module សម្រាប់ cover ប៉ុន្តែដោយសារពេលវេលាអញ្ចឹងគាត់នឹងកាត់ចំណុច C នេះ calibration of method អញ្ចឹងគាត់ផ្ដោតទៅលើ A ហើយនិង B ទេ I want to point out that both the species richness estimation and the calibration of methods are parts of the analysis that we will use on eDNA, but they are applicable or they can be used for other analyses using conventional fisheries gear. គាត់ចង់បញ្ជាក់មួយទៀតថា method B និង C បានន័យថា species richness estimation ហើយនិង calibration ហ្នឹងគឺវាជាផ្នែកមួយដែលគាត់ធ្វើដែលគាត់ប្រើ eDNA ក្នុងការ analyze នៅក្នុងការវិភាគទិន្នន័យប៉ុន្តែមិនមានន័យថាយើងអត់អាចប្រើ method ផ្សេងបានទេដូចជាការវិភាគទិន្នន័យតាមបែបសាមញ្ញធម្មតាដែលយើងធ្លាប់ធ្វើហ្នឹងក៏យើងអាចរកឃើញ species richness ហើយនិង calibration of method ហ្នឹងបានដែរ Once again, my name is Chris Jerde, and I'm a research scientist, and all the work I'll present has been done in collaboration with Mary McElroy, who just presented. ចឹងគាត់សូមណែនាំខ្លួនម្ដងទៀតគាត់ឈ្មោះ Chris គាត់ការងារដែលគាត់ធ្វើហើយនឹងកំពុងតែបង្ហាញហ្នឹងគឺជាការងាររួមគ្នាជាមួយ Mary ដែលជាគ្រូបង្គោលវគ្គមុនហ្នឹង So the process of coming from DNA in the water to the data that you get out goes through at least 4 unique steps. ចឹងបើយើងនិយាយពីដំណើរការនៅក្នុងការវិភាគទិន្នន័យការប្រមូលមើលទៅលើ eDNA ហ្នឹងយ៉ាងហោចណាស់ក៏វាមាន4 step បានទេ4ជំហានទ្រាំទៅដល់ពេលចេញលទ្ធផលដែរ Mary covered the 2 first steps, that is, collect the samples and filter the DNA. We are not going to talk today about the laboratory processing and the DNA extraction, as that takes a molecular understanding. But we will focus instead on the data that comes out after that molecular analysis,
which is a list of sequences that are identified to species. អញ្ចឹង Mary គាត់បាននិយាយពីចំណុចបើយើងមើលរូបនេះចំណុចទី1ទី2ហើយគឺ collect sample ប្រមូលទិន្នន័យប្រមូល sample filter DNA ហើយ Chris គាត់ថាចំណុចគាត់មិននឹងនិយាយពីចំណុចទី3ដែលផ្ដោតលើការងារនៅ lab ទេប៉ុន្តែដែលគាត់និយាយគឺគាត់មើលទៅលើទិន្នន័យដែលទទួលបាននៅក្នុងការកំណត់ចំនួនត្រីផ្សេងៗគ្នា So, and just a few notes that have also been mentioned in the chat. All of this information will be provided in slides and PDFs, including all the citations that we provide in the slides. ចឹងគាត់ជាnote បន្ថែមគឺព័ត៌មានឬក៏ឯកសារផ្សេងៗហើយនឹង slide ហ្នឹងគឺនឹងចែកជូនទាំងអស់គ្នា So why do we want to use eDNA metabarcoding? សំណួរទី1គឺហេតុអីក៏យើងចាំបាច់ប្រើ eDNA metabarcoding ធ្វើអី The traditional approaches such as nets, hook and line, and market surveys can miss species that we know are present and even at high abundance in the river system. តាមពិតបើសិនជាយើងប្រើការ traditional method ហ្នឹងឬក៏ approach ហ្នឹងដូចជាចុះទៅចាប់ប្រើមងប្រើសំណាញ់ប្រើសទូចប្រើដូចប្រមូលទិន្នន័យតាមការសាកសួរព័ត៌មានយើងនៅតែអាចប្រមូលបានពីចំនួនត្រីដែលដូចចង់ដឹងថាវា abundant ប៉ុណ្ណាវាច្រើនប៉ុណ្ណាយើងនៅធ្វើបានអញ្ចឹងតាមពិតទៅ eDNA approaches are very reliable and they can cover large areas. ប៉ុន្តែពេលដែលយើងធ្វើ traditional approach ហ្នឹងយើងអាចដូចខកខានឬក៏បាត់នៅចំនួនត្រីមួយចំនួនដែរជាអាច miss វាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងការប្រើ eDNA ហ្នឹងគឺជា approach មួយដែលវាអាចទុកចិត្តបានក្នុងការមើលទៅលើទីតាំងដែលធំទូលាយហើយមានសត្វមានត្រីច្រើន But eDNA also has limitations or problems, and we're going to provide a couple of tools to help overcome those problems today. ប៉ុន្តែយ៉ាងណាមិញ eDNA ហ្នឹងក៏វាមានបញ្ហារបស់វាមានដែនកំណត់របស់វាដែរអញ្ចឹងនៅក្នុងវគ្គនេះគាត់នឹងនិយាយថាធ្វើម៉េចដើម្បីយើងជៀសផុតពីបញ្ហាទាំងអស់ហ្នឹងដែលជួបប្រទះដោយការប្រើ eDNA. So for all studies where we want to study fish and we want to study diversity, we have to define an area, and within this area there is a knowable number of unique fish species. ចឹងពេលដែលយើងចង់សិក្សាពីត្រីឬក៏ថាតើវាមានប្រភេទច្រើនប៉ុណ្ណានិយាយឬក៏សិក្សាទៅលើជីវៈចម្រុះនានាយើងគួរតែដឹងថាយើងត្រូវកំណត់ទីតាំងឲ្យច្បាស់លាស់មួយ Some of those species will move, some of them will go extinct, and new species can be introduced. So it's important that as part of the study, we consider all of these different changes to our fish communities. And of these fish, only some of them have their genetic sequences, or we know their genetic identity. ចឹងមុននឹងយើងធ្វើការស្រាវជ្រាវយើងកំណត់ទីតាំងអីហើយយើងត្រូវចាំថាវាច្បាស់ជាមានការផ្លាស់ប្ដូរនៅទីតាំងរបស់យើងហើយដោយសារតែត្រីមួយចំនួនហ្នឹងគឺធ្វើការផ្លាស់ទីអាចថាត្រីខ្លះគឺបាត់បង់មានត្រីថ្មីចូលមកអញ្ចឹងទៅណាអញ្ចឹងពេលដែលយើងមើល DNA យើងអាចមើលទៅលើ sequence របស់វាដែលវាមានចំនួនជាក់លាក់ហ្មង Recently, we conducted a study to ask what are the fish identity or what is the identity of fishes in the Mekong River Basin? And this is a starting point for any eDNA metabarcoding study
is to know what we're looking for. ថ្មីហ្នឹងគាត់ធ្វើការស្រាវជ្រាវមួយនិយាយពីមើលទៅលើ identity មើលទៅលើអត្តសញ្ញាណរបស់ត្រីហ្នឹងអញ្ចឹងអីដែលសំខាន់មុននឹងយើងសិក្សាហ្នឹងយើងត្រូវដឹងថាយើងមើលទៅលើអីយើងមើលត្រីអីអញ្ចឹងណា So in the Mekong River Basin, with the help of the MRC and published studies, we identified up to 1,345 fish species potentially present in the Mekong River Basin. This includes migratory species and some marine species that occasionally use fresh water. ចឹងតាមរយៈទិន្នន័យដែលទទួលបានពី MRC គឺមានត្រីជាង 1000 នៅក្នុងទន្លេមេគង្គនឹងដោយសារតែវាមានទាំងប្រភេទ migratory ពួកត្រីធ្វើចរាចរណ៍ពួកមិនចរាចរណ៍ពួកដូចដែលនៅតាមទឹកភ្លាវមកពីសមុទ្រមកពីអីចុះឡើងអញ្ចឹងមានច្រើនប្រភេទមែនតើ So in order to use eDNA, we now have to know which of those fish have sequences that we can match any DNA that comes out of a sample to. អញ្ចឹងមុននឹងយើងចាប់ផ្ដើមមើលលើ eDNA ហ្នឹងយើងត្រូវដឹងថាត្រីណាដែលវាមានការ genetic sequence ហ្នឹងសម្រាប់ផ្គូផ្គងជាមួយតួចំនួនត្រីដែលយើងរកឃើញឬក៏ទិន្នន័យដែលយើងរកឃើញ So the real problem that we are facing with the Mekong River Basin is that eDNA is a new technology. It can be expensive. Other people have different conservation priorities. And so many fish potentially do not have sequences available. So if we get a sequenced return, ultimately, how do we identify it to the species that shed that piece of DNA? អញ្ចឹងដោយសារតែទន្លេមេគង្គហ្នឹងមានទន្លេធំមួយហើយ eDNA ហ្នឹងវាជាបច្ចេកវិទ្យាថ្មីវាមានតម្លៃខ្ពស់ហើយពេលខ្លះទៅអត្ថិភាពនៃការងារអភិរក្សហ្នឹងវាមានអីផ្សេងអញ្ចឹងការត្រីមួយចំនួនវាអត់មានគេហៅថា genetic sequence ហ្នឹងទេ So one thing that is an advantage of eDNA is that we don't need all of the fish's genome or all of the DNA. We need just a short little piece of DNA, but it has to be able to identify it to a species. We often call this a primer pair. ចឹងចំណុចល្អនៅក្នុងការប្រើ eDNA ហ្នឹងដោយសារតែយើងមិនចាំបាក់ត្រូវការត្រីទាំងមូលឬក៏អីទេយើងគ្រាន់តែចង់បានផ្នែកមួយនៃវាដែលជាទូទៅគេហៅថា primer ហ្នឹង primer pair. So the figure on the right shows the mitochondria of a fish. Within that mitochondria, we have found 23 of these different primer pairs that we can use to identify fish. រូបខាងស្ដាំដៃហ្នឹងគេហៅ mitochondria ហ្នឹងសំដៅទៅលើរោងចក្រផលិតថាមពលនៅក្នុងរាងកាយរបស់យើងណាវាជា cell ផ្សេងៗគ្នាជាកោសិកាផ្សេងៗគ្នាអញ្ចឹងនៅក្នុងmitochondria មួយហ្នឹងវាមានដល់ទៅ23 primer ណោះ And one of the questions becomes, which one of these short segments should I use in order to find the fish in the Mekong River? ចឹងសំណួរដែលច្រើនតាគេសួរហ្នឹងគេសួរថាគួរតែប្រើ segment មួយណា primer មួយណានៅក្នុងការកំណត់ចំនួនត្រីនៅក្នុងទន្លេមេគង្គ So this is a new tool that I want to share with you, recently published by Marquez, and it allows us to evaluate if there's genetic data for fish in any river basin in the world. ក្នុងនេះគាត់នឹងបង្ហាញពី tool ថ្មីមួយដែលគេធ្វើឡើងសម្រាប់ក្នុងការវិភាគគេហៅ genetic sequence របស់ធនធានដូចបោះត្រីនៅក្នុងទន្លេមេគង្គនឹងត្មង I've provided the website here for future reference.
but if you look at the panel on the right, it is what the website looks like. And you can go into a specific region and look for freshwater fish, the basin that you're interested in, the marker region that you're interested in, and the primer pair you would use. And here you see that the Mekong River for this marker has 35% of its fish sequenced. អញ្ចឹងគាត់មាន link ឲ្យយើងអាចចូលទៅ gap eDNA program នឹងប៉ុន្តែបើសិនយើងចូលទៅ link ហ្នឹងវាដូចនៅរូបនៅខាងស្ដាំដៃក្នុង slide ហ្នឹងអញ្ចឹងវាឲ្យយើងជ្រើសរើសទាំងទីតាំងទាំងprimer pair ហើយបើសិនជាយើងមើលរៀង zoom in តិចទៅនៅក្នុងនេះ primer pair ហ្នឹងនៅទន្លេមេគង្គមាន 35% sequence. So we went through and looked at every one of the primer pairs possible for fish, all 23. And the best that we could do was one region of this. It's 16S Shaw. The best that we could identify is 47% or 48% of the fish in the Mekong River. អីដែលគេរកឃើញនៅក្នុង16 Eschenroder ហ្នឹងគឺ 47% នៃចំនួនត្រីនៅទន្លេមេគង្គចំនួនប្រភេទត្រីនៅទន្លេមេគង្គ However, if we can increase our genetic database by identifying fish that don't have these sequences and getting them sequenced, this percentage can only improve and eDNA can only get better. អញ្ចឹងបើសិនជាយើងអាចរកទិន្នន័យបន្ថែមចូលទៅក្នុងដាក់នៅក្នុង library ហ្នឹងយើងនឹងទទួលបានព័ត៌មានទាក់ទងនឹង DNA sequence របស់ eDNA ហ្នឹងកាន់តែច្រើន It should be noted that many of the primer pairs, particularly these in the cytochrome B and CO1 region of the mitochondria, that are often used in studies do not work well in the Mekong River Basin. អញ្ចឹង primer មួយចំនួនវាអាចឧទាហរណ៍គាត់ច្អល់ពណ៌ខៀវហ្នឹងវាអត់អាចដំណើរការនៅក្នុងទន្លេមេគង្គទេ So to summarize, gap eDNA provides the number of species with sequence information at the primer location selected. It also provides an indication of the broad genetic coverage across different primer pairs. អញ្ចឹងចំណុចល្អមួយដែល gap eDNA ផ្ដល់ឲ្យហ្នឹងគឺចំនួនត្រីចំនួនប្រភេទត្រីដែលមានព័ត៌មានតាក់ទងនឹង sequence របស់វានៅក្នុង location primer location នីមួយៗហើយវាក៏ផ្ដល់នៅព័ត៌មានតាក់ទងនឹង genetic នឹងមានទលំទលាយជាងមុនទលំទលាយនៅតាម primer pair ទាំងអស់ Gap eDNA does have some problems which are being fixed currently, one of which is matching all the genetic sequences and making sure they're unique to every different species. ប៉ុន្តែ gap eDNA ហ្នឹងក៏វាមានគេហៅថា downside របស់វាហ្នឹងវាអត់អាចគូផ្គង sequence វាអត់អាចគូផ្គង sequence ទាំងអស់ដែលមានហើយបញ្ជាក់ថាត្រីណាមកឲ្យប្រកាសទេ specificity ហ្នឹង But we have confidence that these programs will improve soon. តែយើងជឿជាក់ថាកម្មវិធីដូចជា gap eDNA ហ្នឹងវានឹងimprove វានឹងប្រសើរឡើងតាមពេលដែលមានអ្នកសិក្សាស្រាវជ្រាវគាត់ធ្វើកាន់តែច្រើន So next steps for research in Cambodia would be to further refine those species lists of fish that we believe are present by all means from introduction to native species.
ចឹង next step ដែលនៅជំនាញបន្ទាប់ដែលយើងអាចធ្វើបានហើយវាសំខាន់ហ្នឹងគឺយើងកែប្រែឬក៏រៀបចំ species list តួលេខចំនួនត្រីដែលយើងមានហ្នឹងឲ្យវារៀបរយនៅក្នុង application ហ្នឹង And primarily the biggest or the most important contribution to make eDNA useful is to identify those species without genetic data and capture some of those individuals and get them sequenced so that eDNA can become more efficient. អញ្ចឹងធ្វើម៉េចឲ្យ tool ហ្នឹងវាថាមានប្រយោជន៍នៅថ្ងៃអនាគតគឺយើងអាចប្រើវាដើម្បីកំណត់ត្រីដែលត្រូវការព័ត៌មាន sequencing information ហ្នឹង So at this point I was considering showing how to do the GAP eDNA program. I'm not going to do that in the sake of time, but the website is provided and I encourage you to go and look at it and work through it. តាមពិតហ្នឹង link ដែលគាត់ផ្ដល់ឲ្យនេះគាត់មានម្ដងតាមពិតចង់បង្ហាញនៅក្នុងវគ្គនេះហ្មងប៉ុន្តែដោយសារយើងអត់សូវមានពេលអញ្ចឹងអាចសិក្ខាកាមអាចចូលទៅមើលខ្លួនឯងណាគ្រាន់តែយើងដាក់ primer ដាក់ location នេះទៅវាមានព័ត៌មាន load មកហើយ Okay, so this is the second module. We'll take a moment to see if there are any questions before going into the next section. អញ្ចឹងមានសំណួរអីតាក់ទងជាមួយនឹងវគ្គមុនទេ Okay, no questions. We will we'll go on to the second part. And I want to emphasize that what I'm going to talk about here, I'm going to apply to eDNA, but it's applicable to all fisheries methods that capture fish as well. អញ្ចឹងវគ្គនេះគាត់ចង់បញ្ជាក់ថាគាត់នឹងប្រើ eDNA ប៉ុន្តែមិនមានន័យថា method ផ្សេងវាអត់ work ទេអាចប្រើ method ផ្សេងក្នុងការធ្វើការលើរឿងហ្នឹងបាន So species richness estimation, or the number of unique species found in a location, is one of the most important things we study in fisheries and in ecology. That's one question. Maybe we can look at. Sorry. Yes. Yes. Does eDNA analysis analyze the fish population? Right now, we cannot estimate abundance reliably with eDNA, but I always say give a little more time and we might be able to do it soon. ជាងសំណួរក្នុង chat សួរថា eDNA ការវិភាគទិន្នន័យដែលប្រើ eDNA ហ្នឹងអាចដឹងពីចំនួនត្រីទាំងអស់បានអត់ fish population តាមពិតបច្ចុប្បន្នហ្នឹងមិនទាន់ទេប៉ុន្តែសង្ឃឹមថានឹងតិចទៀតយើងធ្វើបាន And then there's another one that says, can one primer pair be used to differentiate multiple species, or at least up to 48% in the Mekong? The answer is yes, but that's wishful thinking. Some of those species or some of those sequences may not be able to be identified to species, maybe only to genus. សំណួរដែលថា primer pair ហ្នឹងអាចបែងចែកឬក៏ differentiate multiple species ចែកពីថាមានពូត្រីផ្សេងៗគ្នាបានអត់ហ្នឹងតាមពិតឥឡូវហ្នឹងមិនទាន់ទេប៉ុន្តែវាអាចមើលទៅលើ Zen បាន And there's a second part to that question that says do different primer pairs work better than others? And the answer is yes. Which ones is the first step we answered with the GAP eDNA, and that is, does it have genetic information available to find that species? But using multiple primer pairs is an option, so you can use more than one.
ហើយឆ្លើយនឹងសំណួរទី2របស់គាត់យើងអាចប្រើ primer level 1នៅក្នុងការវិភាគទៅលើពូជត្រី And then there's another question that says CO1 does not work well of fish identification in the Mekong. How? Just want to know the reason behind. The GAP eDNA program only tells you if there's a genetic sequence present for CO1 for that fish species. So in this case, the CO1 DNA just isn't there to compare to for that fish. It might work very well for eDNA. We just don't know what fish that DNA belonged to using CO1. សំណួររបស់ Martin គាត់សួរថា CO1 នឹងអាចប្រើក្នុងការ fish identification in Mekong បានអត់តាមរយៈណាអញ្ចឹងណាតាមពិតទៅការប្រើ eDNA នឹងវាដូចជាដូច program application gap ដែលគាត់លើកឡើងហ្នឹងវាអាចមើលទៅលើ genetic sequence ប៉ុន្តែវាអត់អាចកំណត់ថាត្រីមួយណាបានទេ Okay, I'm going to move on to the species richness estimation portion of the talk. And the big picture idea here is that we want to know how many are the different species that are at a location, but we rarely catch them all. អញ្ចឹងការមើលទៅលើ species richness estimation ហ្នឹងគឺយើងមើលទៅលើថាចំនួនត្រីណាដែលវាមានវត្តមាននៅទីតាំងហ្នឹងដោយសារតែយើងអត់អាចចាប់បានត្រីទាំងអស់ទេ So the problem is, how can we measure what we have not caught? So how can we identify how many species are there that we didn't see in our sample? And has my sampling effort been sufficient to detect most of the species? So have I done enough effort to catch what I think is there? ជាបញ្ហាដែលច្រើនតើគេលើកឡើងហ្នឹងគឺថាតើយើងអាចដូចថាកំណត់ឬក៏បោះវែងថាមានប្រភេទត្រីណាខ្លះសូម្បីតែយើងអត់ទាន់បានចាប់ត្រីនឹងបានផងពេលយើងប្រើ DNA ហ្នឹងអញ្ចឹងការងាររបស់យើងហ្នឹងវាមានន័យអត់វាសំរុំវាទៅរួចអត់នៅក្នុងការបោះវែងពូជត្រីឬក៏កំណត់ពូជត្រីហ្នឹង So this is a conceptual figure of what happens when we collect data. So we can be at a site and then we observe a number of unique species at that site. So say we caught 10 fish. ចឹងនៅក្នុងរូបនេះឧទាហរណ៍ថាយើងនៅទីតាំងណាមួយយើងនៅ sampling site មួយហើយបងប្អូនខ្មៅហ្នឹងគឺជា species ឬក៏ចំនួនត្រីដែលយើងចាប់បាន However, we might know from many years of research that at that site, there's actually many more species, but we likely just didn't catch them. ហើយមួយទៀតយើងក៏ដឹងដែរថានៅទីតាំងហ្នឹងតាមរយៈការអានអីចឹងទៅដឹងថាស្អីដែលយើងចាប់បានវាមានពូជត្រីលើសពីស្អីដែលយើងចាប់បាន So the idea behind using species richness estimation is to use the data that you've observed from a single or from a sampling effort at a location to project what the actual number of unique species are at that location. អញ្ចឹងការប្រើវិធីសាស្ត្រ species richness estimation ហ្នឹងគឺចង់បង្ហាញពីតួលេខត្រីដែលយើងចាប់បានពីដែលយើង sample ហ្នឹងបង្ហាញឲ្យជាក់ស្ដែងទៅលើតួលេខត្រីពិតប្រាកដឬចំនួនពូជត្រីពិតប្រាកដ So one way of doing this estimation is with a cow-2 estimator of incidence data. And this is the only math that I will really do today, I promise.
ចឹងនៅក្នុងការនៅក្នុង estimation ហ្នឹងគាត់ប្រើ cow to estimator នេះហើយអានេះវាដូចរៀងកណិតជាអីបន្តិចហើយតែវាមានតែមួយ slide មួយហ្នឹងឯងដែលនិយាយពីបូកដកកូនចែកហ្នឹង So the S cow2 is the estimated species richness. The S observed would be the number of unique fish that you caught in your sample. អញ្ចឹងS cow2 ហ្នឹងគឺនិយាយសំដៅទៅលើ estimated species richness ហើយ S up ហ្នឹងគឺនិយាយពីចំនួនពូជត្រីដែលយើងចាប់បាន And then it says this equation says that if you catch a lot of rare species in samples, so in a single sample you only catch a unique species once and you have 10 other samples that don't have it ever again. And then there's another, this Q2 is the number of species that were only found in 2 of your samples. So you can think of this as setting out 10 nets and catching a unique species only in 1 net, or a species 1 time in 1 net, versus a species that's caught 2 times in those 10 nets. អញ្ចឹងតួចំនួនត្រី Q1 Q2 នេះគឺយើងមើលទៅលើពពុះត្រីដែលយើងចាប់បាននៅក្នុងបើសិនជាយើងសំដៅទៅលើពូជត្រីឧទាហរណ៍ត្រីដែលងាយរងគ្រោះដែលចិត្តបាត់បង់អញ្ចឹងអាចថានៅក្នុងម៉ោងទី1ហ្នឹងយើងចាប់បានតែមួយទេហើយម៉ោងក្រោយយើងលែងចាប់បានអញ្ចឹងទៅហើយ Q2 ហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើចំនួនត្រីដែលយើងចាប់បានទាំងពី sample ហ្នឹងតែម្ដង So I'm going to take a pause because there's people that know how to use these things in the chat because they're talking about the software I'm going to show. So I just want to note that I will show this in more detail in a moment. ចឹងគាត់សុំឈប់នៅកន្លែងនេះសិនដោយសារតែមានព័ត៌មាននៅក្នុង chat អ្នកដែលចូលរួមហ្នឹងគាត់មានបទពិសោធន៍ទៅតាមការងារហ្នឹង You want to answer to the question? So yes, we use Spade R to do our analyses here. And there is a question, when we collect water samples at very strong water flow, can eDNA identify fish species? The answer is yes. And there's, oh, sorry. សំណួរទី1បងគាត់សួរថាយើងអាចប្រើ software Spade នឹងបានអត់នៅក្នុងការប្រើនៅក្នុងការមើល species richness estimation ហ្នឹងគឺហ្នឹងហើយគាត់ប្រើ Spade ហ្នឹងហើយសំណួរមួយទៀតចង់ដឹងថាបើសិនជាទឹកនឹងហូរខ្លាំងយើងអាចប្រមូលទិន្នន័យបានសម្រាប់កំណត់ fish species អត់សំណួរគឺចម្លើយគឺយើងធ្វើបាន And there was a question whether I use cow1 or cow2. I use the cow2 estimator because I use eDNA as incidence data. ហើយមួយទៀតគឺគាត់ប្រើ cow1 ឬ cow2 គឺគាត់ប្រើ cow2. So let me work an example of how to do this estimation with very simple data. Imagine you have 7 species here, A through G. ចឹងនេះជាឧទាហរណ៍គាត់លើឧទាហរណ៍សាមញ្ញមួយបើលើឧទាហរណ៍សម័យមើលថាយើងមានពូជត្រីចំនួន7ដែលយើងចាប់បាន Can you still hear me? Yes. My computer has frozen. I am unable to move my slides forward. Chris, would you like me to put your slides up on my screen and share them and you can advance them that way through me? But I can't escape. It's locked on my computer. Yeah. Maybe we take a 5-minute break. Yep. And I will log back in. I could see if my share screen could override your share screen. Okay, give that a try. Let's see.
Trong một phải tô phong ở computer box Chris nâng quạt ở frozen này. Did that work? Some rạc. No, my screen is still frozen. My screen is still frozen. Okay. May we take a 5-minute break and I log back and get us to this point? Sure. Yep. Okay, thank you. I will be back soon. ដោយសារតែ slide របស់ Chris គាត់អត់មូលទៅមុខគាត់សុំពេលសម្រាប់បន្តិចប៉ុន្តែក្នុងកំឡុងពេល Chris សម្រាប់ហ្នឹងអ្នកចូលរួមទាំងអស់គ្នាបើសិនជាមានសំណួរអីសួរទៅកាន់ Mary តាក់ទង eDNA ឬក៏អីអាចសួរទៅគាត់បានប្រហែលជាអ៊ីនធឺណិតគាត់កាំងគាត់បានតែនិយាយអញ្ចឹងណាបងអញ្ចឹងតិចទៀតគាត់មកវិញហើយបើមានសំណួរអាចឬក៏ដោយសារតែ Mary គាត់នៅទីហ្នឹងដែរគាត់អាចឆ្លើយសំណួរហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចសាកសួរសំណួរទៅក្នុង chat បានឬក៏អ្នកដែលធ្លាប់ប្រើដូចបងរដ្ឋានិងបងឌីណាអាចចូលរួមបានបើ unmute ហើយរៀបរាប់តិចថាធ្វើអីខ្លះចឹងណា I think Mr. Ratha you can share your experience a little bit និយាយទៅខ្ញុំធ្លាប់ប្រើ eDNA ខ្ញុំក៏ធ្លាប់ឬធ្លាប់ដឹងគេធ្វើមិនហ្នឹងណាហើយខ្ញុំធ្លាប់ទៅ sample ជាមួយនឹងក្រុមការងារកាលហ្នឹងក្រុមការងារនៅទន្លេសាបខាង Belmont project គេធ្វើជាមួយនឹងបាត់ដំបងធ្លាប់ទៅប្រមូល sample របស់គេដែរប៉ុន្តែដល់ពេលចូល labo អត់ធ្លាប់ទេហ្នឹងហើយគាត់ដឹងគោលការណ៍គេធ្វើនឹងស្អីខ្លះយើងគាត់អត់ដឹងតែនេះបើសិនជាបានចូលរៀនផ្ទាល់ហ្មងខ្ញុំគិតថាល្អមែនទែនខ្ញុំក៏ចាប់អារម្មណ៍ដែរបើសិនជាមានឱកាសខ្ញុំចង់រៀនវិធីសាស្ត្របច្ចេកទេសនឹងដែរណាបាទហើយតាក់ទងជាមួយនឹង software ខ្ញុំធ្លាប់ប្រើកាលខ្ញុំរៀននៅ master វាមានកម្មវិធីមួយ SPAD នឹងតែម្ដងកម្មវិធីរបស់វាអត់ទាន់មានជា R ទេប៉ុន្តែឥឡូវគឺ Chris គាត់ថាវាមានកម្មវិធីហ្នឹងគេបង្កើតក្នុង R អញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាវាល្អមែនទែនអញ្ចឹងរាល់គូសិស្សឬក៏អ្នកស្រាវជ្រាវផ្សេងនៅពេលណាដែលគាត់មានទិន្នន័យបាទយើងអាចធ្វើការទូទាយបាទឬក៏ធ្វើការព្យាករណ៍ណាប្រសិនបើយើងធ្វើបង្កើននៅចំនួន sample របស់យើងនៅក្នុងទន្លេឬក្នុងអាងហ្នឹងចំនួនប្រមាណទៀតទៅវានឹងកើនចំនួនប្រភេទហ្នឹងដល់កម្រិតណាតើវានៅកើនច្រើនឬក៏កើនតិចអញ្ចឹងណាហើយបើសិនជាទិន្នន័យរបស់យើងគ្រាន់តែ10បើមានឬអវត្តមានយើងអាចប្រើឆៅមួយទៅបាទហើយបើសិនជាទិន្នន័យរបស់យើងជា abundant យើងអាចប្រើឆៅ 2 ដូច Chris គាត់បានលើកឡើងបាញ់វិញបាទនេះកម្មវិធីនេះល្អបើសិនជាយើងទាំងអស់គ្នាចេះហើយយើងអាចធ្វើការប៉ាន់ប្រមាណណាចំនួនប្រភេទនៅក្នុងតំបន់ឬ ecosystem យើងមួយហ្នឹងតើវាអាចមានដល់ប៉ុណ្ណាមែនបាទអរគុណឥឡូវឃើញគាត់ចូលវិញអរគុណច្រើនបងរដ្ឋាបានចែកម្លែកបទពិសោធន៍ហ្នឹងចាអូខេRatha just share his experience using and learning about the eDNA. So come back, Chris. You can start. Continue. Yeah, please unmute yourself. I apologize. My computer just completely froze. So thank you for bearing with me. I believe we were stepping through this slide where I mentioned that there are 7 species, A through G, and that each net has a 1 if that fish was that species was caught, or a 0 if that species was not caught. អញ្ចឹងយើងមើលទៅលើ species ចំនួន 7 អញ្ចឹងលេខ 1 បានន័យថាចាប់បានហើយនឹងលេខ 0 ចោលបានទេ So in the cow2 estimator, you have S observed, which is the number of unique species, and in this case, that is 7. អញ្ចឹងនៅក្នុង cow2 ហ្នឹងគាត់នៅក្នុងវគ្គនេះគាត់និយាយគាត់ប្រើ cow2 ដើម្បីវិភាគហើយ S ហ្នឹងសំដៅទៅលើ observe គឺចំនួន species ដែលយើងមើលហ្នឹងគឺ 7
Are we locked up again? Yes. You're freeze again. Oh, Okay, you're back. we are back. I am having problems. Sorry. If you want me to take over the slide advancing, if it's freezing, I can. Okay, we'll see if this maybe stops. I'm hopeful. Okay. So to do the calculation, you would have a 7 here, and then you want to find the number of species in which you only observe them in a net one time. And in this case, these kind of gray-brown shaded species were only caught in net 1 and net 4. But there were 4 of them, so Q1 is equal to 4. And then, oh, sorry. Q1 ហ្នឹងសំដៅទៅលើត្រីដែលឃើញបានចាប់បានតែម្ដងទេនៅក្នុង net មួយនៅក្នុងម៉ោងសំណាញ់មួយហ្នឹងអញ្ចឹងពណ៌រៀងងឹតនេះពី DEF ហ្នឹងសំដៅយើងមើលឃើញហើយពណ៌រៀងងឹតហ្នឹងមានត្រីចំនួន4ដែលចាប់បានតែម្ដง And then this blue species C was caught in 2 nets, and that Q2 is equal to 1. អញ្ចឹងQ2 គាត់មើលទៅលើ species C ដែលចាប់បាន2 ដង net 2 ផ្សេងគ្នាហើយតាំងឲ្យលេខ 1 And then you can put those numbers into this equation and find out that given your sampling effort, you've likely missed 2 to 3 species. អញ្ចឹងពេលយើងដាក់ចូលនៅក្នុង equation ហ្នឹងទៅមានន័យថាជាទូទៅពេលដែលយើងធ្វើ estimate បែបហ្នឹងយើងអាច miss ឬក៏ម្លងចំនួនត្រីមួយចំនួនដែរ Now, you can imagine instead of nets, you're talking about water samples. And that's how we do this same analysis with eDNA. អញ្ចឹងបើសិនជាយើងមិនមើលទៅលើមងមិនមើលលើសំណាញ់ដើម្បីកុំឲ្យវាយើងខកខានយើង miss ត្រីណាមួយប្រភេទណាមួយគឺនេះហើយជាតួនាទីរបស់ eDNA. So we've done this same work for many years in river systems in the United States. And I just wanted to show a time series, this graph on the right, of using traditional gear in systems and doing the estimation of species richness. នៅអាមេរិកគេធ្វើការពាក់ព័ន្ធជាមួយ species richness ហ្នឹងច្រើនឆ្នាំមកហើយអញ្ចឹងនេះជា graph ដែលគាត់ចង់បង្ហាញថាពីមុនហ្នឹងគឺគេប្រើ traditional gear បានន័យថាដូចមងដូចសំណាញ់អីអញ្ចឹងសម្រាប់ចាប់ត្រីណា Fortunately, in this last year, in 2013, while we did the electrofishing, we also took water samples. អញ្ចឹងកាលឆ្នាំ 2013 ហ្នឹងគាត់ពេលដែលគាត់ប្រមូលធ្វើការចាប់ត្រីដោយប្រើឧបករណ៍ឆក់ហ្នឹងគេក៏បានប្រមូលទឹកមកមើលដែរ And this is what the data looked like. So the X indicates that the species was present or caught in that sample. And we have the traditional method over here called electrofishing. And then we had the eDNA sampling. So we took 8 water samples for this study, and we did 4 electrofishing methods. And you can see that many of the fish that were caught with electrofishing were also caught with the eDNA. អញ្ចឹងនៅក្នុង graph នេះនៅក្នុង table នេះគាត់បង្ហាញពី traditional method គឺគេការប្រើឧបករណ៍ឆក់ក្នុងការចាប់ត្រីហើយនឹងការប្រមូលទឹកដោយមើលទៅលើ eDNA អញ្ចឹងគាត់ប្រមូលឡើងមាន 8
ទឹក8កន្លែង3ដបអីអញ្ចឹងទៅយើងមើលឃើញហើយអាខ្វែងហ្នឹងគឺជាប្រភេទត្រីដែលចាប់បានអញ្ចឹងពេលដែលប្រើ eDNA មើលឃើញថាមានចំនួនប្រភេទត្រីច្រើនជាងការប្រើ traditional method ដូចជា electrofishing អញ្ចឹង But there were some species like this common carp that was not detected using traditional gear that was found consistently with environmental DNA. តែមានត្រីមួយចំនួនដូច common carp ហ្នឹងអញ្ចឹងពេលប្រើ electrofishing ហ្នឹងអត់ឃើញទាំងអស់ទាំង4លើកហ្នឹងអត់មានវត្តមានទាំងអស់ប៉ុន្តែពេលដែលប្រើ eDNA មានវត្តមានទាំង8 sample មក But what's most important is how do the estimated species richness compare to each other? ប៉ុន្តែសំណួរចម្បងហ្នឹងគួរសួរថាពេលដែលធ្វើ species richness estimation ហ្នឹងគឺយើងផ្ទឹមវាបែបណា So the electrofishing effort caught 12 species by this gray line here. ពេលដែលគេប្រើ electrofishing ឧបករណ៍ឆក់ហ្នឹងគេចាប់បានត្រី12នេះត្រីនឹងក្រោមហ្នឹង And environmental DNA found 16 species represented by the second gray line up above. តែដល់ពេលប្រើ eDNA គេឃើញថាមានចំនួនពូជត្រី16ប្រភេទឯណោះដូចយើងឃើញនៅត្រីជួរខាងលើអញ្ចឹង When we do the cow estimator for electrofishing, you can see the estimate is near 16 and has a large amount of variability. អញ្ចឹងពេលធ្វើ species richness estimation អញ្ចឹងវានៅម្ដុំ16ដែរប៉ុន្តែវា variability ចម្ងាយវា vary ចន្លោះវាមានធំ However, when we did the environmental DNA and we had 8 samples, we've got a very similar amount of unique species found and much less variability. តែពេលដែលយើងប្រើ eDNA យើងឃើញថា variability ហ្នឹងវាទូចបានន័យថាគម្លាតរវាង species ចំនួន species ហ្នឹងវាទូចហើយចំនួន species ដែលរកឃើញហ្នឹងគឺវាអត់ខុសគ្នាប្រមាណពីចំនួនដែលរកឃើញទេចំនួនដែលរកឃើញជាក់ស្ដែងទេ So both methods worked very well given the amount of effort that we used. However, eDNA was able to find 16 species, which is 4 more, and we could identify them, which species were identified. ចឹងតាមពិតទៅ method ទាំងពីរទាំង traditional ទាំង eDNA ហ្នឹងគឺវាល្អដូចគ្នាគ្រាន់ថានៅក្នុងករណីនេះពេលដែលប្រើ eDNA វារកឃើញពូជត្រី4ប្រភេទច្រើនជាងការប្រើ traditional method ដែលជា electrofishing ហ្នឹង So I'm not going to show the details again today, but we use 2 programs very commonly to do the species richness estimation for both eDNA and conventional fisheries gear. The one that I'm showing here is called SPADE-R, and I have example code along with the OLDS data that I just showed available as part of this talk. អញ្ចឹងតាមពិតគាត់អត់ចូលទៅស៊ីជម្រៅតាក់ទងនឹង program ឬក៏ software អីទេប៉ុន្តែគ្រាន់ចង់បង្ហាញថាមាន program 2ដែលគាត់ប្រើមួយគឺ SPADE-R ហ្នឹងហើយទិន្នន័យដែលមាននៅក្នុងរូបនេះឬក៏ទិន្នន័យដែលគាត់និយាយហ្នឹងមាននៅក្នុងឯកសារដែលនឹងចែកចាយជូនសិក្ខាកាមទាំងអស់ Additionally, there are more analyses that can be done using the iNext package in R, which is slightly more advanced than the SPADE-R program. អញ្ចឹងមានបើសិនជាទៅរួចយើងអាចបន្ថែមគេហៅ iNext package នៅក្នុង R ហ្នឹងដែលវារៀង advanced វាមាន tool ច្រើនជាងអាចាស់អញ្ចឹងណា And I'll close by saying there are a lot of ways to estimate species richness. We have shown one, and one of the things to explore is which one of these should we be using regularly. តាមពិតទៅនៅក្នុងការធ្វើ species richness estimation ហ្នឹងមាន
tool method ច្រើនបែបនេះអីដែលគាត់បង្ហាញហ្នឹងគ្រាន់តែ approach មួយទេក្នុងវិធីសាស្ត្រមួយនៅក្នុងការមើលទេ So some important next steps with species richness, and that's to use the existing capture data to estimate species richness. And then also use eDNA metabarcoding in the Mekong River Basin to assess the sampling effort. អញ្ចឹងជំហានបន្ទាប់ឬក៏ចំណុចដែលសំខាន់បន្ទាប់ទាក់ទងនឹង species richness ហ្នឹងយើងគួរតែឬក៏យើងអាចប្រើទិន្នន័យចំនួនត្រីដែលចាប់បានពីមុនដែលយើងធ្លាប់មានហ្នឹងឬក៏ប្រើ traditional method ហ្នឹងដើម្បីធ្វើការវិភាគវាស់វែងពី species richness ហើយមួយទៀតយើងអាចប្រើ eDNA data barcoding នឹងដែលយើងទទួលបានដើម្បីមើលទៅលើការ assess sampling effort and as far as things that this will be useful for is to be comparing different survey approaches, so traditional methods with eDNA approaches, and then also justifying how many samples to take at a location to get a good estimate of species richness using eDNA. ចឹងវាជា tool មួយដែលមានសារៈប្រយោជន៍ក្នុងការផ្ទឹមរវាងចំនួន species ឬក៏ species richness ដែលយើងរកបានឬក៏មើលឃើញ compare approach ពីរនឹងនៅក្នុងការធ្វើការតាក់ទងនឹងធនធានជលផលនៅទន្លេមេគង្គឬក៏អាងទន្លេមេគង្គតែម្ដងយើងអាចផ្ទឹមពីការចាប់ផលចាប់ដោយប្រើ traditional method ហ្នឹងហើយនឹង eDNA ហើយមួយទៀតគឺយើងអាចប្រើវាជាការ sampling export ដែលសម្រាប់តាមដាននៅការប្រែប្រួល species richness ឬក៏ចំនួនត្រីដែលមានត្រីសំខាន់ដែលមានអញ្ចឹងណា So for the last module, I'm going to pause and see if there are any questions first. មានសំណួរអីទេនៅវគ្គនេះមុននឹងទៅវគ្គបន្ទាប់ Okay, should we move to the next section? Yes, please. Okay, I'm going to not go through the details of this as to leave time for more eDNA discussion, but I am going to talk about the big picture and then focus in on an eDNA application. And so one of the questions that we always have is, does eDNA do as well as traditional approaches like nets and electroshocking? បាត់គាត់នឹងមិននិយាយស៊ីជម្រៅច្រើនពី calibration approach ហ្នឹងទេប៉ុន្តែដើម្បីទុកពេលខ្លះសួរសំណួរនៅចុងបញ្ចប់ប៉ុន្តែមានសំណួរជាច្រើនដែលសួរថាតើពេលដែលយើងមួយណាវាល្អជាងពេលដែលយើងប្រើ traditional method ឬនឹង eDNA យើងផ្ទឹមវាតាមរយៈណា Calibration is an idea of comparing two different methods against each other. One that you might have high confidence in, one that is new or unproven. So you can think of this like many different types of thermometers, and you have one that's reliable and you've used it forever, and new ones that have come on the market to take temperature. អញ្ចឹងពេលដែលនិយាយពី calibration approach ហ្នឹងវាគឺជាវិធីសាស្ត្រក្នុងការផ្ទឹមការវាស់វែងណាមួយអញ្ចឹងគាត់លើកឧទាហរណ៍និយាយពីដូចយើងឃើញរូបអញ្ចឹង thermometer ឬក៏ឧបករណ៍វាស់កម្ដៅហ្នឹងពេលដែលយើងប្រើ calibration method យើងច្រើនផ្ទឹមស្អីដែលយើងធ្លាប់ប្រើធ្លាប់ដឹងធ្លាប់មានយូរណាស់មកហើយយើងស៊ាំមួយហ្នឹងហើយនឹងឧបករណ៍ផ្ទឹមវាជាមួយនឹងឧបករណ៍ថ្មីដែលវាជាបច្ចេកវិទ្យាថ្មីអញ្ចឹងណា The key aspect is that it's measuring the same quantity, temperature, or in our case, species richness. អញ្ចឹង key message គឺ
អីដែលចង់បញ្ជាក់ហ្នឹងគឺវា measure បានន័យថាវាវាស់វែងរបស់តែមួយទេចំនួនតែមួយទេដូចជាករណីដែលយើងកំពុងមកមើលហ្នឹងគឺយើងមើលទៅលើ species richness ដូចគ្នាទាំងដោយការប្រើទាំង traditional method ហើយនិង eDNA ហ្នឹង So I'm not going to go through the explanation of the Altman and Bland analysis, but rather I'm going to skip a few slides and look directly at the eDNA results. អញ្ចឹងគាត់អត់និយាយអីថែមទៀតទេប៉ុន្តែចង់ទៅ slide បន្ទាប់និយាយពីការវិភាគ So in this study that was led by Mary McElroy, our presenter earlier, she and I asked this question of which method or how well does eDNA perform to conventional methods like nets and hooks and lines and electroshocking. អញ្ចឹងម៉ារីគាត់ធ្វើការស្រាវជ្រាវមួយតង់ដែលប្រើ DNA eDNA ហ្នឹងហើយ Chris គាត់ថាគាត់តែងតែមានសំណួរសួរថាតើការប្រើ eDNA នៅក្នុងការវាស់វែង species richness ហ្នឹងវាធ្វើបានល្អឬក៏វាផ្ទឹមជាមួយ conventional traditional method ដូចជាការប្រើមងប្រើសំណាញ់អីហ្នឹងផ្ទឹមគ្នាយ៉ាងដូចម្ដេចវាមានប្រយោជន៍ដូចគ្នាអត់ធ្វើការងារបានល្អអត់ And what we found was that in species not so rich or low species richness areas, systems where there's like less than 100 fish species, eDNA does as well as traditional gears. ចឹងអីដែលគាត់រកឃើញគឺបើនិយាយពីទីតាំងដែលវាមិនសូវមាន species richness ហ្នឹងគឺ low មានទាបឧទាហរណ៍ថាមានចំនួនប្រហែលជា100 species ផ្សេងគ្នាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងការប្រើ eDNA និង traditional method ហ្នឹងគឺវាធ្វើការបានល្អដូចគ្នា However, when there's more than 100 unique species in a system, that's when we need to do better work because eDNA doesn't do as well. តែពេលដែលយើងប្រើពេលដែលទីតាំងដែលមានត្រី is it more fish less fish right Yeah eDNA detected less fish ទីតាំងដែលមានត្រីតិចជាង100ហ្នឹងគឺ eDNA ចាប់អត់សូវបានទេចឹងប្រើ conventional method ហ្នឹងឃើញមានចំនួនត្រីច្រើនជាង And we hypothesize that one of the major reasons for eDNA not doing as well as conventional studies or conventional gears is because we don't have that reference sequence for the fish that are present in the water. មូលហេតុចម្បងដោយសារតែយើងអត់មានគេហៅ species sequence ហ្នឹងនៅក្នុងទឹក So the big need here is to do eDNA in the Mekong River Basin. ចឹងតម្រូវការទី1ហ្នឹងគឺគួរតែមានការធ្វើការឬក៏ប្រមូល eDNA ហ្នឹងនៅទន្លេមេគង្គ Our doing research on this species richness is important in high diverse systems. អញ្ចឹងនៅក្នុងការធ្វើ species richness estimation ហ្នឹងវាមានការចាំបាច់នៅក្នុងទីតាំងដូចជាទន្លេមេគង្គដែលមានថា biodiversity ឬក៏ជីវៈចម្រុះច្រើនបែបច្រើនយ៉ាងមានត្រីច្រើនប្រភេទចឹងណា And just to emphasize that while we've used this for eDNA and comparing it to traditional tools or traditional methods, one area that may be useful is comparing different types of traps or different types of fishing gears that are used in the river system. So this tool isn't just useful for eDNA. It can be used to compare all different gears.
យើងក៏អាចប្រើវាទៅផ្ទឹមជាមួយឧបករណ៍នេសាទផ្សេងៗគ្នាដែរអញ្ចឹងវាមិនបាច់ចាំថាធ្វើការរឿង eDNA ទេ So I want to take this moment and close the discussion of this workshop by discussing all the pieces that we have provided today. អញ្ចឹងគាត់សូមបញ្ចប់កិច្ចបណ្ដុំបណ្ដាលហ្នឹងដោយនិយាយពី cover និយាយពីអីដែលយើងបានរៀនមកថ្ងៃហ្នឹងណា From Mary's talk, we learned about what is environmental DNA and how to collect it in the field. អញ្ចឹងសម្រាប់អីដែលវគ្គដែល Mary គាត់បរៀនហ្នឹងគឺគាត់និយាយពីអីទៅដែលជា eDNA ហើយយើងធ្វើវាបានតាមរបៀបណាពេលដែលយើងនៅ field យើងប្រមូលទិន្នន័យឬក៏ប្រមូល sample យើងតាមរយៈអី And from Mary and Jack, we also learned about current eDNA research efforts in the Mekong River Basin and specifically in Cambodia. អញ្ចឹង Mary ហើយនិង Jack ក៏គាត់បន្ថែមដែរគាត់ជូនព័ត៌មាននិយាយពីគម្រោងដែលធ្វើឡើងតកតងប្រមូល eDNA នៅទន្លេមេគង្គជាពិសេសនៅស្រុកខ្មែរយើងហ្មង Then from my section, we learned about the importance of reference databases and using and finding the genetic sequences to fish that don't have sequences yet. អញ្ចឹងសម្រាប់ check Chris វិញគាត់ cover និយាយពី genetic coverage របស់ហើយនឹង meta barcoding study. And then lastly, we talked about how to use cow-to bias correction estimators, a common tool used in fisheries, but apply it to eDNA research. ហើយគាត់ក៏និយាយពីរឿងការវិភាគតាមរយៈ cow-to ដែរដោយសារតែគេប្រើវាមិនមែនសម្រាប់តា eDNA មួយមុខទេក៏ប្រើវាសម្រាប់ក្នុងការវាស់វែង species richness ទៅលើត្រីដែលយើងចាប់បានដោយប្រើ traditional method ផងដែរ And lastly, and briefly, we discussed the importance of calibration of different tools. ហើយចុងក្រោយប៉ុន្តែយើងក៏អត់បាននិយាយរៀងស៊ីជម្រៅដែរគឺនិយាយពី calibration. So with that, I want to thank you all for attending and listening to our discussion. And I wish you good luck in natural resource management and management of the fisheries. And just say it was a real pleasure working with all of you to do this work under the wonders of the Mekong program. ចាចុងបញ្ចប់ក៏អរគុណទាំងអស់គ្នាដែលបានចូលរួមហើយនឹងសំណាងល្អនៅក្នុងការងារតកតងមួយធនធានជលផលដែលទាំងអស់គ្នាបានធ្វើហើយក៏អរគុណគាត់រីករាយមែនទែនដែលបានធ្វើការជាមួយយើងទាំងអស់គ្នាក្នុងការងារតកតងមួយទន្លេមេគង្គហើយនឹងគម្រោងបណ្ដោះមេគង្គ Then I thought it would be important to talk about things that can be done in Cambodia, emerging from this work, but useful to fisheries management. And the first one is finding the genetic sequences for fish that we do not have genetic coverage for. អញ្ចឹងទីគាត់មានដូច note មួយដែលគាត់ចង់ចែករំលែកហ្នឹងគឺយើងគួរតែចាប់ផ្ដើមធ្វើ DNA ហ្នឹងគឺស្វែងរក genetic sequence ហ្នឹងដើម្បីឲ្យមានទិន្នន័យតាក់ទងនឹង eDNA នៅក្នុងទន្លេមេគង្គគឺពាក់ព័ន្ធនឹងធនធានឬក៏ប្រភេទត្រីផ្សេងៗដែលមាននៅក្នុងទន្លេមេគង្គហ្នឹងតែទីមួយយើងត្រូវរកគេហៅ genetic sequence ហ្នឹងដាក់ចូលទៅក្នុង application ហ្នឹងសិន And then the second thing that can be done is to really assess the efficiency and effectiveness of the different methods being used to catch fish, including eDNA. ហើយចំណុចមួយទៀតយើងត្រូវតែវាតម្លៃថាវិធីសាស្ត្រមួយណាវាធ្វើការបានល្អជាងការប្រើ
ការ sampling method ផ្សេងៗគ្នាដូចជាការប្រើមក traditional method អីហ្នឹងហើយនឹង eDNA ហ្នឹងមួយណាវាផ្សើរជាង And then last is to emphasize how important the Mekong River system is to science. And that is, it is such a diverse freshwater system, and there's nothing like it in the world. And it's very important for us to study it in order to understand if eDNA can work everywhere. ចឹងមុននឹងយើងចាប់ផ្ដើម eDNA ក៏យើងគួរតែយល់ផងដែរថាទន្លេមេគង្គហ្នឹងវាអស្ចារ្យវាសំខាន់ប៉ុណ្ណាហើយវាមានភាពចម្រុះប៉ុណ្ណាទាក់ទងនឹងធនធានជលផលរបស់យើងហ្នឹងអញ្ចឹងមុននឹងយើងមើលទៅលើ eDNA ក៏យើងត្រូវទៅមើលទៅលើបរិស្ថានរបស់ទីតាំងទន្លេហ្នឹងផងដែរ So again, thank you. We have provided our emails here, and if you have follow-up questions or would like to have a conversation, please reach out to us. Thank you. អរគុណទាំងអស់គ្នាដែលចូលរួមហើយគាត់ដាក់ email គាត់ទាំងពីរអ្នកនៅលើ screen ហ្នឹងបើសិនជាមានសំណួរបន្ថែមចង់មានអីពិភាក្សាគ្នាអាច email ទៅគាត់បាន អរគុណច្រើន Chris អរគុណច្រើន Mary សម្រាប់វគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលថ្ងៃនេះអញ្ចឹងដោយសារតែយើងនៅមានពេលប្រហែលជា10នាទីទៀតបញ្ចប់វគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលបើសិនជាអ្នកចូលរួមទាំងអស់គ្នាមានសំណួរអីចង់សួរបញ្ជាក់បន្ថែមទៅលើបទបង្ហាញរបស់ Mary ហើយនិង Chris អាចអញ្ជើញសួរបាន We have 10 minutes left for Q&A. Please feel free to unmute yourself and raise the question. ហើយក្រុមការងារពួកខ្ញុំក៏បានផ្ញើទម្រង់ដើម្បីជា post test បានថាវាតម្លៃចុងក្រោយវគ្គអញ្ចឹងសូមអញ្ជើញទាំងអស់គ្នាអាចចូលរួមចូលទៅវាតម្លៃវគ្គផងហើយបើសិនជាមានសំណួរអីឬក៏មានសំណុំពរអីមកកាន់គម្រោង Vanda the Mekong អាចសរសេរបញ្ចូលទៅក្នុង form ហ្នឹងដើម្បីយើងធ្វើការកែលម្អសម្រាប់វគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលលើកក្រោយទៀតខ្ញុំគិតថាវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលនេះមិនមែនជាវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលចុងក្រោយប៉ុន្តែយើងនឹងមានវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលផ្សេងៗទៀតដែលយើងនឹងធ្វើនៅក្នុងខែបន្តទៀត we leave the link to the post test in the chat box, so please feel free to go and fill it in for us and let us know if you have any more comments or suggestions. And we are sure that this is not the last training. We will have more relevant or related training to eDNA in the future, organized by Vanda or the Mekong. ដោយសារតែនៅក្នុងស្ថានភាព COVID យើងអាចរៀបចំវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលនៅក្នុងថ្នាក់បានអញ្ចឹងនៅក្នុងឱកាសនេះគឺយើងធ្វើវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលតាមរយៈ online ហើយសង្ឃឹមថាបន្តទៀតពេលដែលស្ថានភាព COVID ស្រាកស្រានយើងនឹងមានវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលហើយអនុវត្តផ្ទាល់នៅក្នុងថ្នាក់តែម្ដង Yeah, the online training is organized due to the COVID restriction. So we're hoping that in the near future, when everything is back to normal, we can see everyone face to face and organize more in-depth training. I think that we have one question from Tian and also Janna. So Mary and Chris, you can go to answer the question. Is eDNA working well with the interprets or the net? So I think Mary might have a bit more to say on this because she's working a bit on these ideas, but invertebrates are very challenging because we don't have reference sequences. So we don't know the genetic identity of a lot of our invertebrates. And that makes eDNA difficult. If you can find that, you can do eDNA on them. Yes, that is what I would say as well. Just like with fish, any other organisms, we need a reference sequence to put in those databases. And some groups have more sequences in databases than others.
For invertebrates, I think it's maybe less so than fish. So there needs to be a lot of research just to populate genetic reference databases in order for eDNA to be powerful, or as powerful as it can be. មានសំណួរមួយដែលគាត់សួរថា eDNA នឹងអាចធ្វើការឬក៏វិភាគទៅលើ invertebrate និយាយពីសត្វទូចៗល្អៗហ្នឹងដោយសារតែពណ៌ទិន្នន័យទាក់ទងនឹង invertebrate ហ្នឹងមិនទាន់មានច្រើននៅឡើយទេអញ្ចឹងវាអាចថាពិបាកនៅក្នុងការវិភាគឬក៏ប្រើ eDNA ក្នុងការមើលទៅលើវាដោយសារតែវាអត់សូវមានគេ reference genetic sequence ហ្នឹងអញ្ចឹងទាមទារឲ្យត្រូវមានអ្នកចាប់ផ្ដើមធ្វើការស្រាវជ្រាវរឿង invertebrate ហ្នឹងឲ្យច្រើនដើម្បីបញ្ចូលទិន្នន័យទៅក្នុង library សិនអញ្ចឹងបាន next step ធ្វើឲ្យeDNA ហ្នឹងវា powerful វាមានន័យអញ្ចឹងក្នុងករណីនេះយើងអត់ទាន់ធ្វើអីបានច្រើនក្រៅពីចាប់ផ្ដើមទេ And one more question is what is challenging to use in both method eDNA and traditional method So both methods can, so traditional methods and eDNA can be used together. And in fact, I would advocate that. សម្រាប់សំណួរដែលសួរថាវាមាន challenge អីខ្លះក្នុងការប្រើទាំង method ទាំងពីរហ្នឹងតាមពិតទាំង DNA ឬ eDNA ហើយនិង traditional method ហ្នឹងតាមពិតទៅសម្រាប់ Chris ផ្ទាល់គាត់ថាគាត់ជំរុញលើកទឹកចិត្តឲ្យប្រើទាំងពីរតែម្ដងដើម្បីមានទិន្នន័យផ្ទឹមគ្នាល្អអញ្ចឹងណា One advantage that eDNA has over traditional gears is that it can often be used in places where we can't use traditional gears because all we have to do is get a water sample. អញ្ចឹង advantage មួយដែល eDNA បានមានលើសពី traditional method ហ្នឹងគឺទីតាំងដែលយើងអត់អាចប្រមូលឬក៏អត់អាចធ្វើ traditional method បានន័យថាយើងអត់អាចទៅចាប់ត្រីទៅបោះមងអីបានទេយើងអីដែលយើងធ្វើបានគឺគ្រាន់តែដួសទឹកដងទឹកយកមកមើល eDNA អញ្ចឹងហ្នឹងហើយជា plus បានន័យថាអត្តពលដែល eDNA មានច្រើនជាង traditional methodទាំងអស់គ្នាមានសំណួរអីចង់សួរបញ្ជាក់ទៅ Chris ហើយនិង Mary ទៀតទេ We still have a few minutes left. So who can help you to collect the or give input into the library? Zeb. No. No. As part of the paper that we wrote, we've come up with a list of species, and I know others are also working on this, but we're trying to find the species in the wild so that we can get some collections and then get some tissue samples from them. The reference library is not going to, it needs something like 600 species found, and it's going to be challenging, but it'll never get done if we don't get started. So I think many people are starting now to collect those tissues, and I'm very hopeful that we will have much better coverage shortly. Which is to say Zeb's doing it. ពេលឡាគាត់សួរថាអញ្ចឹងណាគេអាចចូលរួមក្នុងការធ្វើហៅ library referencing នឹងបានអញ្ចឹងណាហើយ Chris គាត់ថាយើងអត់ទាន់មាន library អីទេធំដុំទេដោយសារតែវាទាមទារត្រូវការចំនួនពូជត្រីឬក៏តួលេខហ្នឹងឲ្យវាមានច្រើនរហូតដល់ប្រហែលជា600តែអីដែលគាត់ចង់ប្រាប់ហ្នឹងគឺមានអ្នកមានក្រុមការងារចាប់ផ្ដើមធ្វើហើយអញ្ចឹងដូចជាគម្រោង One of the Mekong ហ្នឹងជាដើមយើងទាំងអស់គ្នាកំពុងតែចាប់ផ្ដើមធ្វើអញ្ចឹងអាចមានអ្នកផ្សេងទៀតក៏គាត់អាចនឹងចាប់ផ្ដើមធ្វើផងដែរអញ្ចឹងអីដែលយើងចង់ឃើញហ្នឹងគឺទាំងអស់គ្នាចាប់ផ្ដើមធ្វើប៉ុណ្្នឹងឯង Okay. I think we have one question from Martin.
Mary, you want to try that one? Just reading the question now. Using eDNA requires reference sequence databases, but if we cannot find any voucher specimens related to the present specimen in the database, what problems arise? I think, Martin, what is the question? So you can raise your voice here. ពេលបងខ្ញុំក៏ចង់ដឹងថាតើតើនឹង specimen ដែលយើងបានមកពី eDNA ហ្នឹងបើសិនយើងចង់ detect species ហ្នឹងជាប្រភេទត្រីអីគេជាប្រភេទ organism អីគេតែបើសិនជាយើងមិនអាចរក data ពីដូចគាត់និយាយចឹងនៅក្នុង database តើមានបញ្ហាឬក៏យើងគួរតែធ្វើបែបណាចំពោះករណីហ្នឹងបងយកសំណួរខ្ញុំអត់ The question is, if we don't have the sample or the specimen already injected in our or listed in our library, what happened? So what happens is, as we've talked about throughout the session, is you basically have a mystery DNA sequence that you find in your samples, but you can't match it to anything because there's no specimen with a reference sequence. I think that answers the question. If I could add one thing, and that's the power of eDNA and sequencing, is that today we might not have that reference sequence and might not know what that sequence means. But in 5 years or 10 years, when we do get a sequence from that species, because we find one, we can then go back to the data and actually look at it and say, oh, it was in our sample. So just because today we don't identify it doesn't mean we won't be able to in the future. And so that's why samples today matter. Right. And I would also add to that sort of highlights the importance of building these databases, because if you need answers now that relate to some kind of impact or some kind of action that you want to take, whether that's a development project or some kind of human impact or activity or change in the environment that you want to evaluate, and you can't wait 5 or 10 years because it might be too late by then, that's really why it's critical that we build these databases now for the reference sequences. So I would say that's maybe the top priority for eDNA at this point, for it being really critical for management and conservation. ចឹងឆ្លើយទៅសំណួររបស់ Martin វិញចឹងអីដែលយើងគួរតែធ្វើឥឡូវហ្នឹងចាប់ផ្ដើម build reference genetic sequence ហ្នឹងឬក៏ build library ហ្នឹងទៅបើទោះជាយើងអីដែលយើងរកឃើញឬក៏ sample យើងរកឃើញវាអត់ match ជាមួយ existing database ហ្នឹងទេយើងក៏នៅតែអាចទុកវានៅហ្នឹងទៅតែយើងអាចចាប់ផ្ដើមប្រមូលទិន្នន័យដាក់នៅក្នុង database ហ្នឹងអញ្ចឹងប្រហែលឆ្នាំទៀតយើងនឹងអាច pair ឬគូបកងវាបានហើយអញ្ចឹងវាទាមទារពេលវេលា I think we have one last question. ខ្ញុំសុភ័ណ្ឌចង់សួរមួយទៅនឹង eDNA អញ្ចឹងដូចខ្ញុំធ្វើកន្លងមកទៅនឹង DNA ដែលយើងកលេចពីត្រីនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងមាន library រួចហើយនៅ EPD ហ្នឹងចំនួន100ជាងប្រភេទប៉ុន្តែជាប្រភេទ sequence របស់យើងហ្នឹងវាជាយើងសិក្សាទៅលើ gen co1 តើវាមានបញ្ហាឬមានឧបសគ្គទេបើសិនជាយើងសិក្សាមានយើង sample eDNA មកយើងសិក្សាទៅលើ gen ផ្សេងអញ្ចឹងតើវាមានឧបសគ្គក្នុងថាប្រៀបធៀបនៅប្រភេទអត់ទៅនឹង library sequence library របស់យើង Sopon is from EPD and they have built up over 100 species library and he's been using cow1 but he's wondering if there's any challenges, any problem when there's more
there's more species to be added, or if you compare with the other application, child 2, I believe. So the problem when you use the cow 2 and you don't have a full reference library is that threshold is always moved down. You can't detect things without that reference sequence. So it's effectively artificially lowering species richness. Or mathematically, it's mathematically lowering the possible species richness. សុភ័ណ្ឌស្ដាប់គាត់យល់ទេតាមពិតបើសិនជាយើងប្រើវាអាចមានបញ្ហាពេលដែលយើងផ្ទឹមដោយសារតាspecies richness ហ្នឹងវាទាប I'm not sure if I explained it correctly. It's a very good question that not many answers are to, not many people have answers to yet. So someone can keep exploring. Yes, very important. Okay. Is there currently no way to mathematically account for those missed species? Is that what the problem is with this estimator? So there is a way, but I'm not ready to share it yet because I'm not confident. Basically, so you have your species list, and then you have the proportion of that number of those species that have sequences. And so the estimator is very good at projecting the number of species that have sequences, but then you have to multiply it times that proportion to extrapolate to all the other things that don't have a reference sequence in your library. So that's the best I can explain it probably at this point. Okay, I don't know how to even come close to translating that yet, and I'm so sorry. Okay, I hope someone can learn something. But we have one question in the chat. I think that should wrap up the session since we're out of time. What is the threshold of sequence matching for determining the level of species? This is also very tough right now, and it depends on how many sequences in the reference library we have for an individual fish, because we want to understand the variability within that sequence to make that determination. Most people are very conservative and they use like a 99 or a 98.9 or 98% match in order to say it's a species. And can you sort of, I don't know, alleviate this issue a little bit by using a custom database so that you're sort of excluding species that would definitely not be in your study area, but they're genetically like close to stuff that would be in your study area? Yes, so you can do better by having DNA sequences from your own system that are unique to those fish. The problem with the Mekong is that there's so many closely related species genetically. So you can think of all the catfish species or all the Schistera species. Genetically, they're very similar, and it will be very difficult to distinguish one from the other. So there's this trade-off of your own sequences that are very well identified, but also complexity in your own system. And that's why the Mekong is so interesting to work in, because it shows all the major challenges of eDNA. So if we can get eDNA to work in the Mekong, we can get it to work anywhere. That is a good ending statement. ចំនួនចុងក្រោយនេះខ្ញុំគ្រាន់សង្ខេបតិចទេខ្ញុំអត់ដឹងថាខ្ញុំនិយាយទៅត្រូវឬក៏អត់ផងតាមពិតទៅគាត់សួរពី threshold of sequence matching ហ្នឹងអញ្ចឹងគាត់ជាទូទៅអ្នកស្រាវជ្រាវឬក៏ scientist ហ្នឹងគាត់មើលទៅលើ98ឬ99%ប៉ុន្តែបើករណីទន្លេមេគង្គនេះវាពិបាកបន្តិចព្រោះពូជត្រីវាស្តៀង
ដូចពូត្រីអត់សកាអញ្ចឹងដូចត្រីប្រាឬក៏ត្រីអីអញ្ចឹងវាមានស្តៀងគ្នាច្រើនមែនតើដែរវាពិបាកនឹងmatch បានន័យដាក់បញ្ចូល sequence នឹងបញ្ចូលគ្នាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងបានហេតុផលមួយហ្នឹងហើយដែលយើងគួរតែសិក្សាស្រាវជ្រាវនៅទន្លេមេគង្គឬក៏មើលeDNA ហើយនឹង species richness ហ្នឹងដោយសារតែវាមានអីត្រូវសិក្សាច្រើនមែនតើហើយវាមានរឿងដែលគួរចាប់អារម្មណ៍ច្រើនសម្រាប់ scientist. Oh, thank you so much, Chris. Thank you, Mary, and thank you everyone for joining the training today. អរគុណច្រើន Chris ហើយនិង Mary ហើយអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាសិក្ខាកាមទាំងអស់គ្នាដែលបានចូលរួមវគ្គប្រកបថ្ងៃនេះហើយអរគុណសាមឌីផងបានបកប្រែនៅក្នុងវគ្គប្រកបនេះពួកខ្ញុំគិតថាយើងដល់ពេលវេលាយើងលើស10នាទីហើយខ្ញុំសូមបិទបញ្ចប់វគ្គប្រកបយើងនៅក្នុងថ្ងៃនេះហើយខ្ញុំសំណូមពរឲ្យអ្នកចូលរួមទាំងអស់គ្នាមេត្តាជួយផ្ដល់ជាមតិយោបល់ទៅលើវគ្គប្រកបនេះតើតើចំណេះដឹងអីខ្លះដែលយើងបានរៀនឬក៏យើងចង់រៀនបន្ថែមមានសំណូមពរអីអាចជួយសរសេរបញ្ចូលដើម្បីឲ្យក្រុមការងាររបស់យើងខ្ញុំនឹងធ្វើការកែលម្អឲ្យវគ្គប្រកបបន្តទៀតកាន់តែធ្វើបានប្រសើរឡើងហើយដូចខ្ញុំបានជម្រាបខាងដើមអញ្ចឹងបើសិនជាយើងអត់មានកូវីដយើងនឹងផ្ដល់វគ្គប្រកបនៅក្នុងថ្នាក់ហើយបើសិនជាក្នុងករណីក្នុងប្រហែលខែទៅខាងមុខទៀតហ្នឹងបើសិនជាកូវីដនៅតែមានវត្តមាននៅតែសកម្មយើងនឹងមានវគ្គប្រកបដែរប៉ុន្តែតាមអនឡាញដូចជាGIS ឬមួយក៏អាចតាក់ទងជាមួយនឹងធ្វើការនៅក្នុង lab ប៉ុន្តែលក្ខណៈជាអនឡាញអីជាដើម training ដល់អនឡាញអីជាដើមហើយមានជាយោបល់ឬក៏មតិអីសូមអញ្ជើញdrop នៅក្នុងmessage ឬមួយក៏ email ឬក៏អីក៏បានដែរមកក្រុមការងារយើងខ្ញុំបើមានសំណួរអីពួកយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នានឹងព្យាយាមឆ្លើយតបទៅនឹងចម្លើយសំណួររបស់អស់លោកទាំងអស់គ្នាសិក្ខាកាមទាំងអស់គ្នាហើយបញ្ចប់វគ្គបដិបដានេះពួកខ្ញុំនឹងផ្ញើឯកសារជូនហើយតកតងនឹងវីដេអូដែលយើង record ជូននេះយើងនឹងធ្វើការផ្សព្វផ្សាយនៅតាមប្រព័ន្ធ Facebook media social media របស់គម្រោងដែរអញ្ចឹងអរគុណច្រើនទាំងអស់គ្នាសូមញ៉ាំបាយថ្ងៃត្រង់ឲ្យឆ្ងាញ់ Good night for Chris and Mary as well and also Samdi good afternoon right Yeah. Good night. អរគុណទាំងអស់គ្នា